Pleased to make your acquaintance. I am Lyney's magic assistant, and if you have work-related inquiries, please ask Lyney. If you have questions related to seeing a magic show, please ask the ticket office. Seems Lyney is saying some strange things again. จะมีใครคุ้นแชมป์คนนี้ได้ไหมเนี่ย I can see the conditions for victory now. เสียงดังไว้ป่ะทุกคน เรากำลังจะเช็คว่าน้องเบลฟวันนี้มีน้องเบลฟแต่ว่าน้องเบลฟเสียงดังแปลกๆทำไมวันนี้เตอร์มันออกอ่ะนี่มันควรจะเป็นยังไงมันออกปะเสียงมันออกปะ After the sun goes down, the desires hidden in people's hearts. เดี๋ยวนะแล้วทำไมต้องมีเจ้าเบลฟแจ้งเตือนด้วยแล้วนึงนะLet the magic begin. Let me take the heat. Why don't you let me take the stage? Yes, take me with เราสามารถตั้งค่าปิดเจ้าเบลฟได้ไหม กดแบนเบลฟเดี๋ยวไม่ใช่ Evening shows are spectacular. Should I reserve a ticket for you? ไม่แป๊บนึงใจเย็นลีเน็ตใจเย็นอย่าเพิ่งจองตั๋วใจเย็นนะสวัสดีครับขอเวลาผมจัดการกับบาลืบแป๊บนึงปกติมันจะต้องไม่มีแจ้งเตือนขึ้นหรือเปล่าถ้าพี่แท็บปอดไม่รู้ว่าผมไม่เคยใช้ สวัสดีครับสวัสดีสกุลซันดาสวัสดีลาน่าสวัสดีคุณนอริชครับแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวซับจอก่อนแป๊บนึง ขออนุญาตตั้งค่าสิ่งนี้ก่อนActivate component Travis extension ไม่ใช่หรืออันนี้วะสวัสดีค่ะเกซังสวัสดีครับ Good evening แป๊บหนึ่งนะสวัสดีครับอุ้ย Acting in person is so สุดยอดอุ้ยที่ชิว สุดยอด is great right you learn new word right thank you wait a moment I try to figure some setting about the blurb on Twitch wait for a moment I'm sorry เดี๋ยวนะ
Minasa-san taught me. That's great. ขออย่าเทสแป๊บนึงนะอ้าวเนี่ยทุกคนมัน เราจะปิดเจ้านี้ได้ไงกันเราจะปิดเจ้าสิ่งนี้ได้ไงกันsetting setting ไม่ใช่ master sword มันปิดได้ปะเนี่ยหรือผมควรจะปิดเบิร์ไปเลย เดี๋ยวใจเย็นขอเวลาสักครู่ อันนี้หรอไม่ใช่ setting ก็ไม่ใช่หรือว่าใช่แต่これじゃないAttention setting อันนี้หรอฮะก็ไม่ใช่เดี๋ยวปะทาวใช่Resetting โอเคเสร็จละ
ริงๆก็ยังเพิ่งใส่ได้แค่อันเดียวแต่ว่าโอเคเสียงมันดังปะขอเช็คก่อนนะมันดังเกินไปไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากรู้เพราะจริงๆมันก็ดังมากอยู่บอกว่าไม่ให้โพสต์หรอกทำไมมันยังขึ้นอยู่ล่ะเดี๋ยวก่อนโตะโอเคเซฟแล้วฮะแต่ขอเช็คเสียงอีกรอบนึงก่อนฮัลโหลโอ้โหมันดังขนาดนี้เหรอจริงปะมันดังขนาดเลยเหรอว้าวแล้วนึงนะขอตั้งอันนี้ด้วยมอนิเตอร์ออนแล้วก็แดชบอร์ดผมลดเสียงลงประมาณนี้ได้ไหมฮัลโหลมันก็ยังดังอยู่นะจริงๆจริงมันก็ยังดังอยู่นะประมาณนี้อ่ะฮัลโหลก็สะดุ้งแต่ว่าสะดุ้งน้อยกว่าตะกี้โอเคน่าจะประมาณนี้แหละน่าจะไม่ดังเกินไปไหมทำพอสะดุ้งได้ลดลงอีกนิดนึงกันโอเคกลับเข้าเกมได้สักทีตัวละครยังไม่เสร็จวันนี้เราอยู่ในGenshin 4.0ที่ค่อนข้างจะเปื่อยผมไม่ได้ตั้งใจจะเปื่อยแต่ว่าไม่เราจะดีกว่าไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนควรจะรู้วันนี้อยู่กับเควสเนื้อเรื่องประจำตัวของลินี่จริงๆผมไม่มั่นใจว่าไลฟ์ของวิกกี้เราเขาจะให้ผ่านหรือเปล่าเพราะว่าผมเพิ่งกลับไปย้อนดูมาแล้วเห็นว่ามันมีเลเยอร์สตรีมผมไปบังยูดีอยู่มันบังแบบไม่บังหมดหรอกแต่ว่าบังตัวเลขไป1 ตัวไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าค่อนข้างตกใจอยู่กลับไปดูแบบแต่ช่างมันเถอะวันนี้ก็เลยมานั่งเก็บชั่วโมงของลินี่ละกันจริงๆเควสผมกดเริ่มไปแล้วก็บังเอิญไปเดินทิกเกอร์คาซีนโดยไม่ได้ตั้งใจคือจะกดออกมันก็ไม่ได้แหละเพราะว่ามันเดินไปแล้วกลับเข้ามาในเกมก็จะอยู่จุดเดิมมันก็จะเล่นคาซีนเผลอๆคาซีนจะหายผมก็เลยคาซีนเปิดเควสคุยจบไปแล้ว ที่เป็นชาร์ลอตเดินมาคุยกับเราแต่ยิงดีมันมีรีแคปให้นิดนึงเป็นเรื่องเกี่ยวกับหัวขโมยคนหนึ่งเควสระดับตำนานของลินี่10 ปีต่อมาหัวขโมยวีเซลซึ่งครั้งหนึ่งเคยทำให้นครว่าการฟอนเจนหวาดกลัวก็ปรากฏตัวขึ้นในโลกมนุษย์อีกครั้งเบื้องหลังที่เต็มไปด้วยความน่าสงสัยการแสดงมายากลที่เตรียมพร้อมอย่างดีก็เปิดฉากขึ้นเช่นกันเติมเต็มความฝันในอดีตแทนตัวเขากันเถอะช่วงเวลาแห่งความสุขพวกนั้นอยู่ตรงหน้าเราแล้วกลีบของดอกดูมิรอสเบลพิ้วไหวและแสงดาวสาดส่องบนเวทีของเราจนกว่าบทสุดท้ายจะมาถึงความแค้นในใจจะสลายไปตามสายลมราตรีและเกียรติยศจะถูกสืบทอดต่อไป ทำไมเราเหมือนเรากำลังจะไปเป็นโจรเลยแต่ไม่รู้ดีอาจจะใช่ก็ได้เอาเป็นว่าคาซินตัวเปิดผมไม่มี ไม่มีแล้วWow, Mr.
Magician? How did you know which card I picked? เราก็เลยเขาเรียกอะไรนะร่วมเดินทางกับ ชาร์ลอตไปตามหาเขาเรียกอะไรคนที่จะสัมภาษณ์เรื่องนี้หรอก็เลยมาเจอลินี่พอดี Oh, it's simple. Come closer, and I'll let you in on my secret. Magicians have a special skill called telepathy, which means we can read other people's minds. Really? Then, what am I thinking now? Well, first you need to relax, because I can see that you're clenching your fist in your mind, as if to say, no, I mustn't let him guess it. Aww. And now you're getting a little flustered. You're trying to find a way to empty your mind, to think of nothing at all. But the more you try to hide a secret, the easier it'll come out. You snuck out from home today, didn't you? You told your family a little lie so you could come out and play. Now, that's not a good habit. เดี๋ยวเสียงตะกี้คืออะไร You can tell. Oh boy, you really can read my mind. Of course. Oh, and that's the end of my performance. You should really be heading home. Remember to apologize to your family, all right? They must be worried about you. All right, got it. Bye, Mr. Magician. สวัสดีนะ Hey, Lyney? Why, hello. We meet again. Are you looking for me? What's the situation? Well, why don't you guess, Mr. Telepathic? Oh, please. You didn't believe that spiel, did you? The power of telepathy is quite beyond me. I'm sure that child would beg to differ. Seemed like you were right on the money. That was nothing more than a little trickery. I made an educated guess based on his micro-expressions. That, plus the fact that he was the only kid here without his parents, and he looked as guilty as sin. He made it easy for me. You guys, on the other hand... Let me guess. Don't tell me you're here for the Phantom Weasel, are you? เขาอยากฟังเราคุยกันกับชาร์ลอตเหรอ Is this more of your trickery at work? Wait, really? No trickery this time. It was pure luck. ไม่เชื่อ เห็นแล้วมากับชาร์ลอตใช่ His ปะ warning letter's been the talk of the town, so I figured ไม่ that หมายถึง maybe you were ชาร์ลอต asking กำลัง around ตามสืบ about เรื่องนี้ that. อยู่ Bingo! I plan on writing a column reporting on the latest news about the Phantom Weasel. So, Lyney, what are your thoughts on this infamous thief's reappearance? To be honest, it makes me angry. เอ๊ะ Angry? Why? You read his letter, right? The Phantom Weasel claims he's planning something in 3 nights' time at the Opera House. That's the night I'll อ๋อ be performing there. What เฮ้ย a เราจะได้ดูการแสดงแมกลของลินี่อีกรอบหนึ่งเหรอ Wait a minute, you don't think he's after you, do you? อ่ะเขาไม่ใช่สิ่งของนะไพมอน Well, if he is, then his warning is clearly a direct challenge to me personally. And if he's not, then it's still going to be a huge headache for me. The mere mention of the Weasel's name is enough to scare people off. So once the contents of that letter get out, barely anyone will be showing up to watch my show. But I've เขาเป็น been หัวขโมย preparing ไม่ for ใช่ฆา this ต for กร a สักหน่อย long time. เอ๊ะ I'm not about to let him ruin my big day. This leaves me with only one choice. I have to expose the Phantom Weasel's identity before the show begins. Really? So what you're saying is, we might get to see a live duel between a famous magician and an infamous thief? Wow, this has exclusive written all over it. To be honest, I'm not sure if I'll emerge the victor. The Phantom Weasel is a notorious crook, infamous for his inscrutable methods. You're being far too modest, Lyney. I think your magic tricks are even more inscrutable than those of a thief. Thanks for the compliment, though I have to say I don't care much for the comparison.
A lot of people liken magicians to thieves because we both have the ability to make things disappear without the person noticing. จีบได้ But there's an ใครก็ได้จีบ important จูที difference that these people overlook. จูโสดโค Allow แซ me บ to โคจีบ demonstrate with a quick magic trick. สวัสดีตอนเย็นนะ Here, I กิน have ข้าว a ยัง flower, just an ordinary หนูสด flower ทำรุง that 2 was นาที picked not long ago. Watch it carefully now. ฮะ 3, 2, 1. จูไม่โสดแล้ว เดี๋ยวก่อน what ตกใจทั้งชมยากลแล้วก็จูโสดได้แค่2 นาทีแล้วอย่างนั้นจูก็หายความโสดของจูก็หายพร้อมกับดอกไม้ดอกนั้น อะไรครับเนี่ยไม่ได้ลุงบอกแล้วไงจูแสบต้องเลือกนิดนึงไม่ใช่จะจีบใครก็ได้ จูต้องเลือกนิดนึงนะจูกำลังไปหม่ำครับเดี๋ยวมานะได้เลย แต่จูต้องเลือกนิดนึงจูจะให้เกย์ยังลุงไปจีบจูไม่ได้ มันแปลก ทานข้าวอร่อยนะเดี๋ยวมาคุยได้เลยอุ้ยมีท็อปิกอะไรน่าสนใจกำลังเลือกจีบได้ฮะไม่ได้ลุงไม่ใช่ขนมจีบ ฝนตกอ่ะอย่าลืมกางร่มออกจากบ้านช่วงนี้ดูชอบของแปลกแต่เอ๊ะ วัดมาเตะไม่ได้ It's gone. ดอกไม้ไปแล้วทานข้าวอร่อยนะจู That's the question. Where did it go? นั่นสิน่าจะไปดอกไม้ตรงนั้นน่าจะไปกินข้าวกับจูอยู่โอ้โหแล้วฝนตกเดี๋ยวลุงตากผ้าไว้แป๊บนึงนะโอ้ my god แป๊บนึงเหตุฉุกเฉินเดี๋ยวลุงกลับมาอ่ะก่อนนึกว่าจะตกเบาๆตกอย่างแรงผ้าที่เพิ่งซักไว้เมื่อวานกำลังจะไม่รอดโอเคถึงไหนแล้วไม่ได้จูถึงจะเป็นของแปลกแต่ของแปลกจะจีบของแปลกแบบนี้จะจีบจูไม่ได้ Therein lies the difference between us. แล้วตกแรงขนาด Thieves นี้ make precious things disappear, but only magicians make them reappear. หัวขโมยทำให้ของหายไปได้อย่างเดียวแต่นักมายากลสามารถเสกมันกลับมาได้ If I could now invite you all to check your clothes, there might be a surprise in there somewhere. อุ้ยเหมือนในคำเกริ่นเควสเลยที่อะไรนะดอกดูมีดอยสเปลใช่ไหม A surprise? Let me see. อุ้ยเธอแบบตาเหลือกแล้ว สิ่งนั้นอยู่บนอกผมโอ้ my god แล้วมีดอกไม้งอกออกมาล่ะ It's right there. But how? You haven't moved this whole time. เขาแปะกาวใส่เราช่วยด้วย What an outstanding trick! Sorry, Lyney, it seems that my previous praise was woefully inadequate. สงสัยถ้าเป็นลูมีน Clearly, ดอกไม้จะไป magic อยู่ is ไหนอะ superior art form. ดอกไม้จะไปอยู่บนผมหรือเปล่าหรือจะไปอยู่ตรงเน่า Don't worry, I didn't take offense. I just wanted to take the opportunity to perhaps change some of the preconceived notions you might have about magicians. Since Caesar's death, a lot of people associate magicians with criminality. It can be quite frustrating. I can imagine. Coming back to your trick just now, might I presume that you are well versed in floral symbolism? ภา For ษาดอก example, ไม้ magicians often use rainbow roses in their flower-related performances to represent passion and romantic encounters. โรแมนติกจัง But you used a Lumidu spell, which, if I'm not mistaken, allude to separations. I'm curious to know if there was any deeper meaning Lumidus? behind this choice. ล่ะลูมิดอยส์ Impressive knowledge. Lumidus โอเค It's no wonder you're such a successful journalist.
But I'm afraid I don't know the first thing about floral symbolism. I'm just in the habit of using Lumidu spells in my magic. It sounds like something I should look into, though. I'll buy myself a copy of Fontaine's Floral Language Facts when I have some time. But it'll have to wait until this phantom weasel business is behind us. Well noted. In that case, this brings us to the end of our interview. I, for one, am looking forward to the final showdown between you and Final Showdown ได้เลย Please feel free to get in touch to update me on any further developments. Otherwise, I will of course see you at your show in 3 days' time. But let's hope the Phantom Weasel is caught by then. โอเค If there's nothing else, เกมจับโซนละ you've given me lots to work with here, and I've got no time to lose if I want to write that exclusive piece. I'll see you all later. ทีเดลือ ต้องเหมือนเทพน้ำป่ะ ทีลือบายจ้า So, Lyney, are you gonna tell us how you did that flower trick now? เขาจะไม่เฉลยหรอกมั้งไพมอน จะดีเหรอเฉลยที่มายากลนะ I'm afraid that's my little secret. Aww. Well, magicians are entitled to their secrets. But Paimon's really itching to know how it's done. You คัน feel ยึก itchy, ยิก right? So itchy. ใช่กเอาไพมอนทีไพมอนคัน หัวขโมยวิวเซลจะไม่มีปัญหาจริงๆเหรอ Not so itchy then, huh? Well, since you're so concerned, how would you like to serve as my temporary magician's assistant and help me Temporary investigate? Magician Assistant Oh, that sounds fun. Assistants are technically magicians too. Also, it'll bring us one step closer to figuring out how that darn trick is done. Shall we go for it? อื้อหือกระซิบข้างกันขนาดนี้ เขาไม่รู้ว่าคงจะแปลกเนาะ สวัสดีครับคุณเมริเซียในเรื่องฟอนเทน2 บทกี่ชั่วโมงคุณ บทแรกผมเล่นไป6 ชั่วโมง บท2ผมเล่นไป3 ชั่วโมงอะผมเล่นรวมๆไปประมาณ9 ชั่วโมงกว่าๆอันนี้ผมเล่นนะ ถ้าเกิดคนอื่นเล่นน่าจะเร็วกว่า อยู่แล้ว วันนั้นผมเล่นไปเกือบ ผมไลฟ์ไปเกือบ10 ชั่วโมงอะวันแรกที่แพทมา ตรวจสอบด้วยกันเถอะดินี่มีแผนอะไรหรือยัง อันนี้เราอยู่ในเควสในเรื่องประจำตัวของดินี่ The first thing we need to look into is who Caesar really was. If he truly was the Phantom Weasel, that means that the weasel is dead, and whoever wrote this warning letter is just a copycat criminal. ถ้าเป็นสายตะคริป If อะ he wasn't the weasel, อาจจะประมาณ 3-4 ชั่วโมง well, that'll make things more interesting. It would mean that the weasel lives, and he's been laying low all this time in some corner of Fontaine. มันมีเกมเพลย์ If อะไร we're investigating มันมีเกมเพลย์ Caesar, บางอย่าง his ที่ fiancée เอาเข้ามาใหม่ในหมด Gemma ใน is เรื่อง a good place to start. Word is that she visits the cemetery often, so I asked Lynette to wait for her there. We should make a move. Let's go and rendezvous with Lynette. สุสาน คืนก่อนนะกาว่าจะลงเอ็นกะไปหาเพชรหน่วยเปิดเย่ร้านส่วนธนูและแต่ดวงจะให้เฮ้ยจะเก็บเพชรเปิดเย่ร้านเหรอสู้ๆนะโชคดีนะ ผมก็อยากเปิดนะ ไม่จริงๆคือเปิด เปิดไปบ้างแล้ว เปิดไปบ้างแล้วแต่20 โลหยอดไป20มั้งใช่มั้งรู้สึก 27แต่ว่ายังไม่ออกจริงๆผมอยากเก็บเป็นตัวที่อยากเก็บดาวให้นะตัวเย่หลานอ่ะก็เลยแบบหยอดไปอยู่แต่ว่า ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ขอให้ได้ขอให้โดนอาควาซีมูลค่าน่ะดีมากเลยโอ้แถวนี้มีเควสแต่เดี๋ยวไว้ประจำวันเอาไว้ท้ายสตรีมแล้วกันผมอยากทำในเรื่องเสร็จก่อนโหแล้วเราไปไหนน่ะสุสานที่ว่าคือตรงโพชอง อย่าว่าต้องเป็นตู้ดีน้องจังเมน ดาเมจเมื่อว่าอะไรดีวันช็อตบอสกันทั่วเดือดใช่ มันเป็นเก็บสแต็ก5 สแต็กแล้วก็กด Now disappear. หายไปซะ แล้วมันก็หายไป น้องไม่ใช่ตูดน้องแค่แต่งตัวว่าผิวใจเย็นนะน้องจะเป็นเจ้าหนุ่มคาดมโคมคายอ๋อสุสาน น้องไม่ออกสาวเลยนะจริงๆถ้าไม่ได้ของใครอย่างน้อยก็ขอให้หลุดฮาร์ปในตู้ทาวอนก็อย่าหลุดเลยจะเจ้าฮาร์ปเหรอ I bumped into Harp the ก็ได้แหละ traveler and Charlotte en route, อา and กาย we ended ฮาร์ป up chatting for a while.
been a while, Lynette. We're working as Lyney's temporary assistants in the investigation of the Phantom Weasel. Thank you. It's good to have you helping. So, what's the situation? Have you seen Gemma? Nope. เจม I've ม่า been here a while, and she still hasn't shown up. เธอยังไม่มาสักทีอะ Bizarre. Maybe it was bad intel. เราชอบดอกไม้ในฟองเจนมากเลย Won't get มัน anywhere by standing around มีดอก waiting. ที่หน้าตาเหมือนดอกระฆัง แล้วก็มีดอกที่หน้าตาเหมือนดอกทิวลิป โอเค เราชอบฮาร์ดได้มาก เปิดแต่ก็ไม่ได้ใช้ไอดี ที่มีตัวเราอ๋อโอเค เป็นมีตัวที่จะได้ใช้ใช่ไหมถ้าเกิดได้ฮามานาดิโคโด A lot of people here today, huh? When did this cemetery get so popular? Same thoughts here. What's going on? นั่นน่ะสิ ทุกคนพามาที่สุสานวันนี้ วันนี้มีอะไร I'll wait for you here and see if Gemma shows up. โอเค เปาทัสซ่าสวัสดีนะ Excuse me, good sir. Do you by any chance know a Gemma? Gemma? You mean Caesar's fiance? Sure I do. What's เยน this เซ่ about? I'm Come just on. trying to get a hold of her because I need her help with something. I heard she comes here a lot. Yeah, she does. Poor thing. It's no secret why either. She's heartsick. Ever since Caesar passed away, she's been coming here once every week to clean his grave. Often she just sits there in front of his headstone, lost in thought. Sometimes she talks to herself. I asked her what she was doing once. She said she wanted to speak to him again. She knows he's gone and can't hear her from the grave, but she just likes to spend time there, telling her fiancé all about how her life is going. She's been doing this ever since Caesar passed away? 10 ปี แล้วนะ Oh, so 10 years. Wow. Their love must have been really strong. I'll bet. Caesar's reputation fell apart after his identity was revealed, so no one else visits his grave. Gemma's the only one who still thinks about him after all these years. I don't know if the mind lives on in the waters after death, but if it พอเรา does, พบ I'm sure Caesar must โล be กหลังความ grateful to ตาย someone who remembers him fondly. If I'm honest, I think this is all so unfair to poor Gemma. Her fiancé was a low-life crook. He doesn't deserve someone like her. Anyway, all of that said, she's running later than usual today. Normally, she'd be sitting in front of his grave by now. I wonder if she's okay. Well, that's NPC everything I หุ่น know, I'm afraid. กับหน้าตาดู Might ลึก have ดีนะ more luck asking some other people. นึกว่าจะตอบว่าคุณเขาเปลี่ยนทรง All ผมนิด right, นึง well, ปะ thanks for แล้วก็ sharing เปลี่ยน all of this with us. สี We'll ผม keep asking around. You're welcome. อันนี้โมเดลเดิมเรารู้สึกว่าเป็นโมเดลคนตัวใหญ่กล้ามโต เดี๋ยวนะ พี่ติ๊กฮาร์ฟเก่งไหมพี่ติ๊กฮาร์ฟเก่งไหม ก็ได้แต่ว่า เขาเน้นชาร์จยิงปะถ้าเป็นเขาเรียกอะไร เอมอสปะเอมอสอาจจะเหมาะกว่า รู้สึกแต่จริงๆมันก็ได้นะจะเป็นฮาร์ฟแต่รู้สึกว่าถ้าเป็นเอมอสอาจจะดีกว่าหรือเปล่าวะ นั่นดีเบสแอคแท็กหรอฮาร์ฟไม่ได้ตาเคียแต่เอมอสไม่ได้แอคแท็กฮาร์ฟน่าจะเล่นง่ายกว่าเอมอสมาถึงตัวเอมอสจะต้องยืนกันนิดนึงแล้วถ้านูลินี่มาให้พี่ติ๊กใช้ดีนะของลินี่หรอถ้านูลินี่เหมาะกับติ๊กนาดีไหมคือจริงๆประจำตัวเขาอะประจำตัวของตัวเขาเองอะเหมาะสุดแล้วเพราะว่าจริงๆคนอื่นใส่ได้ด้วยการบีก็ใส่ได้แบบเป็นเบสซินสล็อตตอนนี้ของการบีไอตัวธนูเขียวนั่นอะฮันเตอร์ผ่านนั่นชาร์จโจมตีอันนี้ก็ดูเหมาะตัวคนหนึ่งตัวในทีมที่มีชนิดท่าต่างจากผู้สวมใส่จะได้รับเอฟเฟกต์เหมือนกับต่างใช่ไหมฮอแต่ไอความเร็วในการเคลื่อนที่เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่า
ตัวลินี่เขาเล่นเป็นทีม3 ไฟแล้วก็1ตัวที่จะเป็นอะไรก็ได้มันได้แหละมันได้ไม่แย่แต่เรารู้อย่างหนึ่งคือธนูใหม่ของเดี๋ยวนะถ้าสีเหมาะกับพี่ติ๊กมากๆเหมาะเหรอเราจะใส่3 ไม้ไปเลยเหรอทำจริงฮะจริงเหรอเราจะใส่3 ไม้จริงเหรออ๋อของ Battle Pass ใช่ไหม Battle Pass โทษอ่านผิดของ Battle Pass ใช่ปะเราก็รู้สึกว่านั้นดีนะเหมาะจริงๆเราอะว่าจะเปิดให้ว่าจะเอาไปให้ของอันเนี้ยเหมาะลินี่ก็ใช้ได้ดูใช้ง่ายกว่าด้วยเป็นอัตราคีด้วยเป็นสเตตอาจจะต่ำกว่านิดนึงก็จริงแต่ว่าถ้าเทียบกันแล้วพอๆกับฮาร์ปแหละตัวนี้ไม่วะใกล้เคียงกันแต่เราไม่รู้ว่าใครจะแรงสูงกว่าฮาร์ปอาจจะได้คะแนนเยอะกว่าตรงที่เบสแท็กมันเยอะกว่าความเร็วเคลื่อนที่ก็ใช้นะไว้ยกตำแหน่งหลังจากยิงไงก็ได้แหละพอเราจะต้องรักษาระยะนิดนึงแต่ได้ให้คะแนนหรอของประจำตัวลินี่อาจจะเวิร์กไม่รู้ดีสามารถดูทรงๆใกล้ๆกันอะเอาเป็นว่าเราให้คะแนนฮาร์ฟกับธนูลินี่สำหรับตินาเรียพอๆกันแล้วก็ลองมาเป็นธนูเบทเทิลพาร์ทแต่เอมอสมันก็ได้แหละมันก็ต้องยืนห่าง มันได้ธนูชาร์จยิงเหมือนกันนะ Did you hear the news? แต่ของฮาร์ฟเหมือนจะใช้สกิล E กับอันติอาจจะได้อันที่ส่งเยอะกว่านิดนึงสกิล E กับอันติอาจจะได้อันที่ส่งเยอะนิดนึง I can never tell what's true and what isn't. But what if, just hypothetically, I mean, what if this weasel's the real deal and Caesar was framed? จบที่ไอวิสขัด5ง่ายดี มีธนูอีเวนต์นั่นใช่ไหมนั่นก็ได้นะปรากฏว่าเปิดไม่ได้ใช่ไหมเราไม่จบที่ไอวิส ก็ได้นะ Caesar I knew was a good guy. He gave balloons to children on the street for Pete's sake. What, are we supposed to believe? แต่นั้นสวยนะเราชอบโมเดลธนูอีเวนต์ตัวนั้นมันเท่ดี Oh, please. Weren't you the one cursing his name to high heaven when the police announced the news? You were all, oh, that gosh darn lousy son of a... Oh, you think you know God words to that effect. Wait, did I say that? I don't seem to recall. โทษทีนะกำลัง Hello คุยอะไรกันอยู่ there. Sorry for disturbing you, but I couldn't help but notice you were discussing the Phantom Weasel. We're actually quite interested in this topic as well, but we're struggling to get to the bottom of it. Do you think you could spare a moment to tell us a little bit about Caesar? ซีซ่าเป็น You've come to the right people. Yep. FTP เบสดินสล็อตใช้ยาวๆ Caesar used to perform magic tricks on อิ the นเคสถ้า street. เกิดกดไม่ออกก็ He was a great อันนั้น magician. เอาอันนั้นไม่ใช้ก่อน Best trick I ever saw him do was pop a transparent balloon, only for a whole bunch of doves แต่ to ใดๆผม fly จะ out ขอให้ from คุณ the inside. ได้ใช้เยอะหลานแล้วก็ได้ I ธ was นูเยอะหลา right น up close and didn't blink or look away once. But for the life of me, I still don't have the faintest clue how he pulled it off. Really incredible stuff. ดาเมจก็แรง Expiration ก็ใช้ได้ดีด้วย He always used to ไม่ bring รู้ผม some gifts เป็นตัว along ที่ for ไม่ได้ the kids who came to ไม่ได้ watch ตั้งใจ the กด show, ขนาดนั้น and อะ he'd hand them out after he was done. หรือเปล่าวะก็ตั้งใจนะแต่ก็ไม่ได้คิดว่าจะได้ใช้แบบ Even หนัก got หน่วง the ขนาด kids นี้ to จริง write their wishes กดมา down, แล้วรู้สึก and คุ้ม then ค่า he'd make the items on the wish list appear in ของ his ตัวเย่หลาน next อะ show. Huh. He doesn't sound like such a bad guy. ก็ดูไม่ใช่คนเลว But นี่นะ after he died, there were also rumors that he used the wish list to find out what was precious to people, with the intent to steal it later. As I'm sure you know, the Phantom Weasel would steal just about anything from anyone. Whatever the case, now that the weasel is back, Caesar's become a hot topic once more. หรือว่าเป็นเพราะ I bet Gemma เพราะเห must ตุ be นี้ pleased. เจม่าก็ If เลย Caesar's name gets cleared, maybe it'll finally give her some solace after all this ได้ time. ออกจากบ้านมาครับ No, มา speak of ด้าน the ลมศพ devil. เหรอ That's her over there.
มาแล้ว If นี่ you've got any more questions about Caesar, she's definitely the one to ask. So that's Gemma. Is it just Paimon, or does it look like something's wrong? Wait, it looks like she's injured. Come on, let's see if she's okay. โดนใครทำร้ายมาหรือเปล่าเฮ้ยสวัสดีซีไลท์สวัสดีหน้าหลานนิวสวัสดีฮัฟฟูสปอยเควสปะเนี่ยเราอยู่ในเควสลินี่ลุงสปอยเควสปะปิตา You're Gemma, right? ปิตาไม่รู้ไม่เห็นลินี่ฉันจะปั้นเป็นน้องฉันจะปั้นน้องสาวนายให้แทงทีละ50,000เลยเหรอได้เลยจุ่มเลยปิดตาตอนนี้เล่นเควสเนื้อเรื่องประจำตัวอยู่ดาเมจก็แรงตำรวจแบบก็ดีใช่ผมหมายถึงมันเด้อได้เลยแต่ถ้าเกิดเราไป3คนเนี่ยก็คือวิ่งกันแบบพึบพับสำรวจแบบเร็วๆวิ่งพึบพับDon't be afraid. We mean no harm. แต่เป็นเรื่องเขาไม่เล่น2 ลมปะเขาแบบเป็นลมคนเดียวที่เหลือก็ใส่ตัวอื่นเข้าไป It looks like you're injured. How bad is it? Thanks for your concern, but you didn't answer my question. Who are you, and what do you want with me? My name is Lyney, and this is my sister Lynette. พวกเราเป็นนักพยากรณ์ My name's Paimon, and this here's the Traveler. We're investigating the Phantom Weasel. The Weasel posted a warning letter this morning. If he still lives, that means that Caesar was falsely accused. You knew Caesar better than anyone else. So if you're willing, we'd love to hear what you think about all this. โอ้ I promise you can trust us. We won't hurt you. ถ้าเกิดเราจับ In ตัวร้าย fact, we'll ตัว do คนร้าย all ได้ we จ can ริง to keep you safe. ๆซิซ่าก็จะถูก I Lang never ความผิดใช่ไหม believed that he was the weasel. Huh. I suspected as much. Okay, so คดี10 going ปี back 10 years, do you remember anything ตอนนี้ strange เล่น in the 3 ลม weeks 1 ใบ leading up to เอ๊ะ the accident? ฮะมันได้ด้วยเหรอ Did จริง Caesar ปะ have a falling out ถาม with จริง anyone, for ฮัลโหล instance? No, not that I know of. Got it. เดียวนะ All right. ถาม Sorry 3 for ลมเหรอ disturbing you. My If you name don't is have flying any more object ไม่ใช่ questions, please leave. ไพมอนเป็น I floating want to be object alone with him. เอาจบแล้ววันนี้จะสืบได้เรื่องอะไรไหมเนี่ย Judging by the look on her face, there's definitely something fishy about her. ดูไม่ค่อยเป็นธรรมชาติ She definitely knows something. เฮ้ย เธอโกหกฉันสาบานได้เฮ้ย คงจะไม่ค่อยเชื่อใจพวกเรานะ That's fair. We're just a bunch of strangers who showed up and started questioning her about things that happened a whole decade ago. It makes sense that she'd be wary around us. In any case, I doubt we'll get any further here, so let's call it a day. Meet me outside Hotel de Boer tomorrow, and then we'll start the next step of our plan. เจอกันหน้าโรงแรมดีบอร์ดโอเคฮัลโหลสวัสดีนะบุ้มพิงสวัสดีนะบุ้มพิงเดี๋ยวนะคุณเล่นวันเดอร์ฟารูซานลิเนตอ๋อว่ะแล้วลืมไปเลยว่าต้องมีฟารูซานด้วยนาดิโฮโดลืมไปเลยฟารูซานก็เป็นอีกหนึ่งเดี๋ยวต้องเอาไปปูดาเมจท่าล้มแต่ผมจะติดไอเนี่ยเขาเรียกอะไรแต่ต้องไปถึง3 ลมเลยเหรอ2 ลมก็น่าจะพอหรือเปล่าแบบเวนเน็ตวันเดอร์กับฟารูซานจะใส่ลิเน็ตเข้าไปได้เหรอแต่น่าจะเป็นตีน่าจะต้องช่วงนี้น่าจะต้องเก็บความสัมพันธ์ด้วยปะเข้าใจก็ได้เอาไปไหนนะโรงแรมดีบอร์ดอยู่ไหนพี่ดีงับลุงนัด สวัสดีครับเสียงเลิฟดังปะเสียงฮัลโหลฮัลโหลลุงเพิ่งลองเอามาแปะไว้ดูแต่เสียงอื่นยังไม่ได้คิดว่าจะเอาอะไรลงมาแต้มผมขาด200แต้มผมขาด200แต้มไหนเอ่ยเดี๋ยวนะจะเอา VIP เหรอฮะเดี๋ยวแต้มอะไรขาดแต้มถึงแต้มไหนแต้มกิจไม่เดี๋ยวตอนนี้ไม่มีกิจเก็บแต้มไปถึงแต้มชื่อเสียงหรืออะไรบูมิงเกเรเดี๋ยว
ไปปิดไว้ดีกว่าไปปิดไว้ดีกว่าไม่เอาวันนี้ไม่อยากเกเรไม่มันแก้เสื้อแก้ผ้าอะไรปิดดีกว่าไม่แหลกวันนี้ไม่แหลกอย่า This is no time for distractions. Seriously, you have a great magician standing right here. ไปปิดไว้ก่อนวันนี้ไม่อยู่ในมูดไม่อยู่ในมูดจะเกเรอะไรนะครับเนี่ยนึกว่าจะมีแค่รันไอมาแลกกับแต้มเกเรกับตรงนั้นเก็บไว้ก่อนเอาไว้วันอื่นวันนี้ลุงอยู่ในโหมดโรยนะที่เดี๋ยวแรกมันจะได้คืนแต้มไม่เอาใจเย็นเก็บความเกเรแกไว้วันนี้สตรีมบูมพิงสตรีมปะน่าจะสตรีมใช่ไหมลุงเห็นแจ้งเตือนขึ้นหรือว่าลุงเบลอวะกี่ชั่วโมงแล้วบูมพิงได้กี่ชั่วโมงละไอดีลองผมเป็นอนิโมแอคเคาท์ไงล่ะจะเปิดเอาแค่เย่หล่ะแล้วต่อจากนั้นก็จะลงเราแค่ตัวลมเพียงเดียวอุ้ยไอดีตัวนี้เป็นไอดีลมอย่างนั้นหรือโรงแรมดิปปอดมันอยู่ฝั่งนู้นจะว่าไปเราเข้าโรงแรมได้ใช่ไหมขอทัวร์โรงแรมแป๊บหนึ่งมันเหมือนร้านอาหารประจำเมืองนี้ใช่ปะโหที่เรามากินข้าวกับนาเบียใช่ไหมลีออนเน่หรอลีองเน่วิน่ารักจังหุ่นเขี้ยวซุปละลุงนัดกลับไปเล่นเควสก่อนขอมาดูโรงแรมชาติที่เขามีพัฒนาการแล้วประเทศที่พัฒนาแล้วเจ้าของโรงแรมนั่งเฝ้าโรงแรมพร้อมกับน้องหมาล่ะขอนั่งด้วยได้เปล่ามาการงหลังจากจบเฟสก็ยังไม่ได้เข้ามาในโรงแรมเลยอุ้ยเต็มเลยซื้อลาซานญ่าโพซองซิ ตอนแรกอ่านไฟซันซีซันฟู้ดซุปเดี๋ยวนะอะไรนะซุปทะเลวางยาพิษเหรอฮะไหนมีรูปปะไม่มีโพซองมันไม่นานมาพอยซันใช่ไหมโพซองใช่อย่าอ่านว่าพอยซันนะแต่มันเขียนเหมือนกันอะคล้ายๆกันอะพอยซันโพซองสวัสดีนะลินนี่ใจนะแต่พอยซันจะต้องมี S ตัวเดียวใช่ไหมโพซองจะมี S 2 ตัว Over here. Hello it's me โอไฮโอโกเซมัส I've had her follow Gemma and see if we can make any inroads with her. They should be at a cafe right now. Still, I don't think that Gemma's likely to open up to us. ให้ลินเนี่ยจะกดรอยเหรอ So, we need a contingency plan. พวกเราควรทำอะไรดีวันนี้เริ่มจากไหนดี Today, we'll be looking into a guy named Lorenzo, Caesar's former pupil and assistant. When Caesar passed away, all the stolen goods discovered in his home were confiscated and returned to their rightful owners. But Lorenzo was the only one privy to all his magic secrets, and he inherited his craft. Before long, Lorenzo was the next big magician in town, his fame surpassing even that of his master, and it made him very wealthy. He's since left the magic scene, though, and these days, he's a wealthy businessman with his fingers in a lot of different pies. I had to pull a lot of strings, but I managed to get him to agree to a couple of drinks with me. Be warned, though, I hear he's got a hair-triggered temper. เขาอารมณ์ร้ายไม่เบาก็โมโหเป็นคนหัวร้อน
ใช่เลยหวังว่าเขาจะไม่ปาแก้วน้ำชาใส่หน้าเราอิ่มมากๆว่าไงจูกลับมาแล้วใช่ไหมได้อะไรมากินลุงกำลังจะไปดื่มชากับนักธุรกิจหนุ่มคนหนึ่ง อะไรวะเนี่ยจะ3 ทุ่มแล้วเราต้องอาบน้ำแปรงฟันเข้านอนจีบไม่ได้นะได้ไม่จีบใครก็ได้จีบดูแสบทีหรือไม่โสดแล้วหมดเวลาโสดแล้วใช่ไหม When they heard that I was meeting with the former magic maestro himself, they begged and pleaded with me to bring วันนี้หมดเวลาสำหรับลุงแล้วล่ะ and if it's no trouble, ได้เลย autographs with ได้เลยดูแสบจริงๆจะโสดไปไงลุงก็ไม่จีบ เดี๋ยวก่อนลุงอย่าทำร้ายจิตใจหลานไม่ได้จูเซฟต้องเลือกที่หนึ่งลองไปสะกิดถามบูมพิงดีเผื่อบูมพิงจะเล่นด้วยเอ๊ะแปลกๆนะนี่ Get a load of this guy. Forget the pleasantries, he says, but he looks pretty happy เจ็บ about ปวด Lyney อุ้ย stroking his จบละ I only agreed to meet since ไม่เอาอ่ะ we're both magicians. ไม่บูมพิงเหรอ Do me a favor and cut to the แต่อย่า chase. เจ็บปวด I เลย have นะจู more เซฟ important things to do than drinking. Much obliged, sir. พี่บูมเรียน As อยู่ it happens, อ่า the matter I want to address is also related to magic. Yesterday morning, ไม่ใช่ a ใช่ไหม warning ไม่ใช่ letter สเป from ซ the ไหม Phantom Weasel appeared พ่อ on หนุ่ม the นิสิตนัก entrance ศึ to กษา the ทั้งห opera ลาย house. He claims to be planning something for the same ชอบคน evening ทำงาน that I'm scheduled แบบ to do a magic show there. ที่มีอายุ As such, I believe that I may well be his target. I have to get to the bottom of this to ensure that my show can go ahead as planned. แต่ถ้าจีบ Naturally, ตอน any นี้เดี๋ยวบูมพิงเล่นจบ investigation บูมพิง into ก็ the จะทำงาน weasel นะ starts with a few questions about Caesar. อะไรเนี่ยอย่าชงดี What is there to investigate? อย่าชงหลานให้ Caesar จีบ was กัน the ดี weasel and he's จ been บแล้วลุง dead for 10 years. แต่ไม่ได้ So what จู if some sick creep ลุง thought จีบ it'd จู be ไม่ได้ funny to write a warning letter? มัน It changes เขาเรียกอะไร nothing. นะผิดผี Are you trying to tell me you actually bought it? 50-60เลยเหรอ Please, sir, you don't need to get so worked up. I do concede อีก that นาน a เนี่ยกว่าบูม copycat พิง is จะ the one 50-60 possibility. แต่ไม่ได้อดีตดู Possibility. It's a fact. ลุงอายุเป็น1,000 ปีแล้วนะ Look, my patience is limited, so listen carefully while I'm still willing to ลุ put ง up. อยู่มานานกว่านั้นมาก The weasel is dead. Period. Everyone knows that, so do yourself a favor and quit this investigation. It'll lead you nowhere. เฮ้ย Look, if this affects your magic show เขาบอก in ให้เรา any เลิก way, I will สอบสวน personally คดีนี้ compensate ล่ะ you for any losses. Oh, sir, I'm honored, really. But this isn't about finances for me. My pride as a magician is what's at stake here, Lorenzo. Copycat or not, this person has thrown me the gauntlet, and I must meet their challenge ตุ๊กตา head น่า on. รักจัง Your ยังชมไม่หยุด Don't mince หุ่นคน words ซุป with นั่น me, boy. Just tell me what exactly are you seeking to do? I want to find out the Phantom Weasel's true identity. I have to know for อย่า myself what really เปิ happened ดโปง 10 ตัว years ตนที่แท้จริง ago. ของหัวขโมยพิเซล What would that accomplish? And what are the events of 10 years ago พี่ have บู to ม do เพิ่ง with จะเข้า you ปีหนึ่งอีก anyway? นานไม่ไหว Look, you เดี๋ยวไปทัก of หนุ่ม all ๆก่อน people ได้ should เลย know that a magician never ฝากทักทาย reveals หนุ่มๆ their ด้วย secrets. And in any case, dead men don't talk. So if you really care about your magician's pride, then you'll forget about Caesar and move on. Uh-oh. Uh-oh. This is getting awkward. ชอบเสียงเขาเมื่อกี้this is getting awkward อะไรเนี่ยเอาไงดีนะเดินทาง เหมือนเราจะไปต่อไม่ได้แล้วกับการขอข้อมูลจากคุณลอเรนโซ Lorenzo? Is that? Oh, it is you! I know that big, booming voice anywhere. Big booming voice What's up, my man? Wanna grab a drink with me? เขาเมาแต่เช้าเลยเหรอ จริงปะอันนี้ตอนเช้าใช่ไหมตามในเรื่อง มาถึงก็เมาเข้ามาเลย Another day, I'm busy. Oh, come on! You can't be all business all the time. You know what they say? Live fast, die ฮัลโหล young. อุ้ยมาทีครับ You gotta มาดี learn หลาน to อาร์ม get ครับ back and ใช่ไหม relax ชื่ once อ in a while. ชื่ออาร์มใช่ไหมฮะ If I wanted I'm your Sita. life advice, I'd ask for it. Now get Buddy, out of my Hafu. face and go be drunk somewhere else. Sorry, my good sir. I don't believe I've had the pleasure. Oh, hey! Edmondo. He and I Edmondo. are business pals. สวัสดี We work ครับหลาน together อาร์ม a bunch of โอ times. เคเดี๋ยวมาลุงจำรู้ This is your first time meeting him? สวัสดีครับ Oh, he's always like this. Foul-mouthed and hard-nosed. Never heard a kind word out of this guy. the whole ลุงกำลัง time เล่น I've ในเรื่อง known him.
ลินี่นะ ถ้าเกิดสปอยก็อนุญาตให้จุ่มได้ Despite being what pushing 40, 30 something. Anyway, point is a lot older than เขาดูเมาอ่ะช่วยด้วย by the girl he was into. And he's still into from what I hear. Shut up and get out of my face. เขาจีบใคร Another อ่ะ word out of you and you can forget about doing business with me ever again. สวัสดีครับสวัสดีครับ Do I make myself clear? อย่าลืมพักผ่อนกินข้าวอาบน้ำ Sorry, I may have had a little too much to drink. All right, I'm gonna leave. เป็นไง Don't work too hard. แต่ทีมเก็บชั่วโมงใช่ปะถึงไหนแล้วอะลุงจะรั้งขาหลานๆไว้แบบ I ไม่ think ไป it's high time I made a move as well. If you really want to วันนี้ investigate สตรีม this, เปล่า Lyney, be my guest. But if nothing good comes of it, don't say I didn't warn you. หุยดูจัง แต่เขาก็ดูไม่ใช่คนไว that fell to วันนี้ก็ทำให้ pieces ส in ตรี a มครั rather บอ่า spectacular fashion. Any thoughts? ได้กี่ชั่วโมงละแผนที่จะเก็บ30ปะสวัสดีครับคนดีเทอร์มินอลสวัสดีครับฟู Totally. And what was all that about compensating จ you ริงๆ for วันเนี้ย your loss? วันหยุดผมนะแต่ว่า Why would someone you just ตอนเช้ากับตอนบ่าย offer like that? สลืม Gotta be ตอนแรก hiding. ว่าจะสตรีม And not like อิมแพค Jenna. เติร์ดด้วยแต่ว่า She's a little suspicious, but นั่นแห this ละ guy's ก็เลย definitely covering something up. ไม่อยู่ในมูดสตรีมอะก็เลยไม่ได้ขึ้นสตรีม We need to คิดว่า look น่าจะ into ต้องเลื่อนออก Lorenzo ไปอีก more สักพักหนึ่ง closely. ก่อน That guy Edmondo seems to know a thing or two about him. วัน He นี้ก็เลย only มาส just ตรีม left. เกนชินเก็บ Let's ส see if มุ we ดก่อน can catch up with him. ไม่แน่ใจเดี๋ยวถ่ายแพทค่อยๆเช็คดูก็ได้ แต่แค่ก็เลยเงื่อนไขสตรีมคือมาให้ครบวีคละ3 ชั่วโมง แค่นั้นเลย ที่เหลือก็จริงๆน่าจะเกิดถ้าเกิดจะเก็บ30 ชั่วโมงสวัสดีค่ะฟูเย็นๆแล้วอย่าลืมอาบน้ำทานข้าวกันนะทุกคนฝนตกก็อย่าลืมเก็บผ้านะ ตามหาเอ็ดมอนโดสวัสดีนะ ไหวเป้า สั่งเมายัง You okay there? Who are you? Oh, it's you guys. Don't worry about me. I must have had one too many. I just need to ride it out. I said way too much back there, didn't I? Yeah, I nearly talked myself into complete financial ruin. Note to self, no more drunken chats when Lorenzo's around. So he was serious about threatening to cut you off? Ugh, Paimon knew he was a bad egg. Hey, keep your voice down. Don't go prying into Lorenzo's personal affairs. Bad things happen to people who ask too many questions. โอ้ Make an enemy out of him. What kind เขา of เป็น bad คน things? น่ากลัวเหรอ Don't even ask. I'm sorry. พูดไม่ได้ด้วย I'll cut this conversation ก็ short. เป็นเจ้าพ่อเหรอ I'm not passing that line again. ยังไม่ได้เข้าเมืองเลยเคลียร์จัด วันนี้ Take it ว่า from จะเล่น me, อยู่ trouble with Lorenzo ดีเทวิส is เกน one ชิน thing จบไว you don't need in your อ่า life. You saw him flare up back there. I don't know what you said to him, but เย็นแล้วอย่าลืม clearly พัก it ผ่อน touched กัน your นะ nerve. That's not a good sign. You're too young for this. Don't get in over your head. I'm leaving. เขาจะไม่ตายใช่ไหมในเช้าวันถัดไป เขาดูมีเดดแฟลกน่ากลัวจัง And there he goes. เราได้อะไรบ้างเนี่ยวันนี้ What do we do now, Lyney? Shh. I think we're being watched. Someone was listening เฮ้ย into our whole นี่ conversation. ใครมองเราอยู่ Don't say anything and don't look back. Any altercation in the city will attract the guards. We'd better take this elsewhere. โอเค เราไปตีกันนอกเมือง ใครอะไปไหนแล้ว ไม่นะ เราโดนสะกดรอย เราจะโดนเก็บหรือเปล่าโหเราไปนอกเมือง ก็คือไป เกาะเอรินิสเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวจะโดนหุ่นอะไรนะ ชื่ออะไร กาดเมก กาดาเมก มันชื่ออะไร
ตรงนี้แหละเหมาะแก่การหาเรื่อง Followed us a long way. Why don't you come out and introduce yourselves? แนะนำตัวกันหน่อยพ่อหนุ่ม So you're Lyney. เมนอินแบ็ก And where's your sister? Ain't she with you today? Save us the trouble and go fetch her for us. Let's not drag this out. Paimon doesn't like the tone of your voice, mister. Who sent you, huh? แล้วไพมอนต้องมาหลบหลังเราด้วย ไพมอนกลัวเหรอ นี่คือขบวนการเมนอินแบ็กเหรอ Save your questions. ช่างทาสี You De ain't Niro. gonna need answers where you're going. Capiche? วิเขาจะตีกับเรา Looks like we can't avoid this fight. อ่ะโอเคเราจะได้ใช้ลินี่ C3 แล้วใช่ไหม Now, I'm not the strongest fighter, so I hope you're ready to back me up. โอ้ไม่ก่อน Don't worry, we got this. อีกคนหนึ่งเขาชื่ออะไรหน้าเรียบลื่นอะไรสักอย่างอะชื่อเขาตลกดีจัง เฮ้ย ขอส่องหน่อยหนึ่งแล้วมันจะต้องใส่โนเบลสมาอีกแน่ๆเลยกรีดเหลือจะเชื่อช่วยทำอย่างอื่นไว้ใส่ทีได้ไหมมันดูแบบดูฉลาดกว่านี้ Teamwork is dreamwork. นี่ไงน้องสาลีนี่ Surprise. อุ้ยเดี๋ยวแล้วมีแมว2 ตัวเลยเหรอ นี่คือพลังของอะไร นี่คือพลังของC1เหรอ อุ้ยนี่คือพลังของC1มีแมว2 ตัวหรือจะเชื่อ อยู่บนฟิวนานได้นี่ด้วย Step right. Curses. They're tougher than we thought. หน้าเรียบรื่นไร้รอยขีดข่วน พักคิโนถามจริง Vision wielders are always trouble. Intimidation ain't gonna work like it did on the lady. ฮะทำแบบเดียวกับที่ข่มขู่ผู้หญิงคนนั้นไหมล่ะเฮ้ยจะบอกนะว่าแกเป็นคนไปยุ่มย่ามกับเจมม่า Come on, let's scram. ปากพ่อยเนี่ยเรา Hey, wise guys, we ain't through with you yet. Oh, they got away. Did you catch what they said just before they left? Something about intimidating someone else. Sounds like they just wanted to rough us up as a scare tactic, and they've already done it to someone else, but who? หรือจะเป็นเจม You're ม่า right. She was injured when we saw her yesterday, and she acted like she had something to hide. Maybe she was too scared to tell us the truth because those guys had threatened her. Well, if that's the case, she should be more willing to open up to us when she learns that those thugs won't be เดี๋ยว bothering การันตี her ว่ารอเทพ anymore. น้ำหน้ามองเพชร Let's เอง head back to the ไม่ cafe เคยเยอะ and ข see นาด if นี้ we เล can ย get any information from โถ her. น้องเวทำให้พี่ได้หรอเดี๋ยวนะ อันนี้หมายถึงมีเพชรเยอะหรือว่ามีเพชรน้อย มีเพชรเยอะแล้วใช่ไหมแต่เทพน้ำน่าจะอีกสักพักหนึ่งเลยแผ่นน่าจะเป็นนิวเดตกับเขาชื่ออะไรนะไรออสตี้เหรออะไรวะเทสลี่สักอย่างเพราะดูจากที่เขาดริปมาร์เก็ตติ้งมาฟูดีน่าน่าจะยังไม่เข้าในแผ่นหน้า น่าจะอีกสักพักหนึ่งเขาคุยอะไรกัน เราต้องไม่เราจะไม่ยุ่งยามอ่ะ มาดูที่ฝั่งดินเน็ตใช่ไหมโอ้ยไปนั่งคุยกันแล้ว หรือจะเชื่อ Looks like no more free coffee for me. ผมก็เปิดไปเกือบ70แล้วอะตอนนี้ตอนน้องย้อยก่อนหน้าดันหลุดเป็นโมนาด้วยโอเคงั้นแสดงว่าก็ใครละดีอีกประมาณ 10-20 โลก็จะออกแล้วการันตีนะ You again. เก็บไปดี What เนี่ย is ฮะ it this time? อดทนเอาอีก We just ran into the men who've Pero been wiki pera. threatening you, and we แต่น่าจะไม่ gave เกิน them a taste of their ไม่ own เกิน2 แผ่นหรอก medicine. น่าจะไม่เกิน2 แผ่น So you can relax now. We're here to protect you. What? Why? I didn't tell you anything. Why would they come after you? Sounds like they're no strangers to you. That's putting Jing it that. mildly.
I know them all too well, and I hate them with every fiber of my being. It's been 10 long years. อะไรนะ And still, every fiber of my every being time I try to look into Caesar's death, they show up and warn me not to do anything stupid. How do I know I can trust you? Do you really think you can get to the bottom of it all? เชื่อเราได้เลย เราเป็น Why are you doing this? นักผจญภัยผมบอล I'm afraid I ขี้เสือก can't เรื่อง reveal ชื่อ all แห่ the งเทพ details just yet, but I can promise you this. เราจะแก้ปัญหา I ของประเทศ will นี้ให้เอง expose the Phantom Weasel's true identity. Because you see, this is a personal matter of the utmost importance. I give you my word. Trust me. ผมมานั่งคิดนะที่ Okay. ย้อนไม่ออกอาจจะเป็นพ่อนางเสียสละให้อาคอนก่อนหรือเปล่า I've heard that Caesar used to have a magic workshop where he kept เดี๋ยว a น้อง lot ก็ of ได้ his ยันไม่ personal เป็นไรนะโอ้ effects. If possible, I'd like to take a เดี๋ยวก็ look ได้ at เดี๋ยวก็ it. ได้ Do you know where it is? เดี๋ยวเราน้องรีดันรอบหน้า The Fleuve Cendre. But the place was sealed up by the police after his death, and no one's been there since. I also know that the Fleuve Cendre is dangerous territory. Lots of Fleuve hostile Cendre อะไร groups นะ lurking around. If you're serious about going ไม่ใช่ there, ฟลูฟเซนเตอร์แต่เป็น Please ฟลู be เวอร์ซอง Understood. Lynette, you stay here and take care of Gemma. Don't let her come to harm. เฮ้ย Got it. But if I'm เป็น staying บริการ here, I'm ordering dessert. I mean, bon appetit. But stay ขอ sharp. ให้อร่อยนะ They're บอน likely to appétit come for you while I'm away. Okay. All right. Power saving mode off. ปิดโหมดประหยัดพลังงาน จะตั้งใจมากขึ้น อุ้ย ลินเน็ตจะเอาจริงแล้ว แต่แค่นั่งเฝ้าอยู่ในร้านคาเฟ่เองนะ อยู่ดีๆนะทั้งคู่ แต่จริงๆ ถ้าเกิดอยู่ในที่สาธารณะเขาคงไม่กล้าทำอะไรหรือเปล่ายกเว้นเขาจะเอาละยิงเลย เดี๋ยวนะ กลัวมาพร้อมตู้เทพน้ำมาดิอุ้ยแต่เพิ่งรีรันไปปะ น่าจะไม่ชนเทพอีกหรอกรอบนี้ whatever you do, please be careful. ได้เลย If anything happens to you because you're investigating Caesar, I'll never be able to forgive myself. เฮ้ย เราน่าจะไม่ตายง่ายๆหรอก มั้งนะ With me here, nothing will happen. เอาล่ะลีเน็ตพูดขนาดนี้แล้ว ปลอดภัยหายห่วงแน่นอน แล้วอยู่ไหนวะน่ะ ข้างล่างเหรอ แสดงว่าใกล้จบแล้วหรือเปล่าเนี่ย ถึงดันเนื้อเรื่องละ ถ้าจบเร็วเดี๋ยวจะไปลงอาบีสก่อนเพราะว่าอาบีสรอบนี้ผมยังไม่ได้ลง เดี๋ยวค่อยลงสตรีมสักประมาณ5 ทุ่มแล้วมั้งประมาณนั้น If Gemma gave us the right location, then the workshop should be right nearby. Huh. Looks like these boxes are blocking the entrance. Let's shift them away first. และอยู่ในที่อย่างลึกลับ There we go. It should be just down here. ฮะ ตรงนี้เหรอ ทำจริง เข้าไปในเวิร์กช็อปมายากลของซีซ่า ได้เลย ได้เลยพี่ เราจะได้เอาเข้าไป5 คนใช่ไหม คนเป็นใครดีเสียงหลิงไหมเอาไงดีผมก็ว่าเข้าไปแล้วจะไม่ได้เล่นลีนี่C3 I'll bring my seasonings. สวดมนต์สิสวดมนต์ได้เลย ขอให้ได้เล่น ถ้าเกิดไม่เล่นจะออกมา เฮ้ยนี่ไง5 คนโอเค ใครจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังคนร้ายตัวจริง จะเป็นคุณลูกศิษย์จริงเหรอ ไม่รู้ดิ So this was Caesar's workshop. Nothing suspicious here, just normal magic props. What's จริงเหรอ นั่นคือ normal
normal magic prop จริงเหรอ ใช่ก็ได้ What was that? Oh, is this one of Caesar's gadgets? Guess we must have triggered some sort of device. น่ารักจัง อ๋อดึงให้มันอยู่นิ่งๆได้ โอเค ได้ทีละ2 สแต็กเลยเหรอ จริงปะนั่นคือ C1 เหรอ หุ้ย C1 คือเป็น C ที่ต้องมีหรือเปล่าหรือเป็นไง เดี๋ยวจริงปะโอ้ยยังไม่ด่าน C เลยอุ้ยงั้นเราจะเก็บ5 สเต็กได้ง่ายขึ้นดีงั้น C1 ควรจะเป็น C ที่ต้องมีหรือเปล่าถ้าเกิดเป็นคนที่เป็นดินี่เพราะน้องจะต้องเก็บ5 สเต็กแล้วก็แค่กดยิง2 ครั้งเราจะได้4 สเต็กแล้วกดอันติแล้วก็ไปเลยอุ้ยน่าสนใจไม่กดอะไรเยอะหลานเดี๋ยวคุณจะมีดีเฟนส์ไฟคนไหนไม่ได้ แล้วแต่คนชอบอะแต่ถ้าเกินชอบสายยิงWatch and learn. ว่าน้องเวิร์ก Now disappear. Whoa. Look. The doll in the box is glowing. เอ้าบินได้ด้วย ว้าว มีกล่องเปล่าThere's something written on the card on this doll. ลิสต์ความปรารถนา Closer look. อยากได้ไก่ทอดที่กินไม่หมด อยากได้กระเป๋านักเรียนอันใหม่ มาเห็นบนโลกนี้ไม่มีไก่ทอดที่กินไม่หมดหรอกนะ เช่นเดียวกันกับโลกนี้ที่ไม่มีเด็กอ่านหน่อยสิ อีกอย่างการกินของทอดมากไปไม่ดีต่อร่างกาย ต้องกินคู่กับสลัดที่ทำให้มีสุขภาพดีรู้ไหม ลงชื่อศีรษะอุ้ยลงเป็นซันตาคลอสเหรอ อยากได้นกพิราบตัวเล็กๆตัวหนึ่งอยากได้หุ่นยนต์สุดเท่ การจะเลี้ยงสัตว์ต้องได้รับอนุญาตจากผู้ปกครองก่อนและต้องดูแลเอาใจใส่พวกมันให้ดีด้วย ครั้งนี้ลุงซีซ่าเตรียมตุ๊กตานกพิราบให้หนูก่อนละกัน ถ้าคราวหน้าหนูเตรียมตัวพร้อมแล้วลุงจะเสกนกพิราบจริงๆให้ตัวหนึ่งลงชื่อซีซ่า แล้วหุ่นยนต์สุดเท่ของหนูละลุง โลกนี้ไม่มีไก่ทอดที่กินไม่หมดหรอกนะเช่นเดียวกับบนโลกนี้ไม่มีเด็กที่ไม่มีวันโตนั่นแหละ อีกอย่างการกินโอเคก็คือ สวรรค์น้องจะต้องโตแต่อย่ากินแต่ไก่ทอด แต่ทีนี้C1น่าจะเล่นเก็บสแต็กได้ง่ายขึ้นแบบหัวร้อนน้อยลงเพราะปกติต้องชาร์จยิง2 รอบสับตัวฮีโร่มาแล้วก็ชาร์จอีก2 รอบเพื่อกดอันติแล้วก็กด E ซึ่งมันค่อนข้างงุนงิดพอสมควรไม่รู้เอาไว้เดี๋ยวที่รันค่อยว่ากันแล้วกันช่วงนี้ผมก็เก็บเพชรอยู่These magic boxes are moving. What do we do? One of them looks different from the rest. Let's investigate. อ๋อดูตัวที่เรืองแสงใช่ปะ ถ้าเราเข้าใจไม่ผิดตะกี้โอ้ตรงนั้นมีอะไรคือเราไปได้เลยเหรอแต่เวิร์กช็อปอย่างใหญ่โตเวอร์วังอลังการใต้เมืองน้ำนี่มันอะไรกัน That's
already? นั่นสิ There's nothing here. Maybe this was a wasted trip. ลินี่ดูอะไรอยู่นะ This place seems a little too ordinary for a magician's workshop. There's a distinct lack of mystery. We've triggered quite a few devices on the way here. I'm starting to wonder whether Caesar built this whole place as one big, elaborate magic contraption. If so, then there must be more to this place than meets the eye. Maybe a hidden room somewhere. Aha! If I just move this book, then hopefully... And... presto! A secret passageway! How did you know? I'm a magician too, and apparently great minds really do think alike. เป็นทริคสุดคลาสสิกใช่ไหม Looks การข pretty ยับ big inside. หนังสือและตู้หนังสือเรือน Let's เนี่ย head in and take a look around. ได้เลยกองโอ้แต่ถ้าเวิร์กช็อปใหญ่ขนาดนี้ ทำความสะอาดน่าจะยุ่งยากน่าดูเด้ Off we go! Adventure time! I'm going in! Scanning. โอ้ Let's get this show on the road. โหสแต็กหายแล้วตะกี้ Surprise! ผมรู้สึกเศร้าใจ Light it up! Why have you stopped, Lyney? Is there some device in that box? It just looks familiar somehow. Let me check this out for a second while you guys go on ahead. If anyone makes a major discovery, let's rendezvous here. All right, see you in a bit. The placement of this device inside. If I remember correctly... มันมีอะไรเหรอเป็นทริคเดียวกันกับของลินี่ปะไอ้ตัวนั้นอะกล่องสับที่โอ้ก็ได้ว่านั่นนี่ Race you! โอ้โมชิโร่ย Seems like we can't step on the same tile twice. แต่ Guess ผม we've ก็ไม่ gotta ได้หยิบ finish it in one run, huh? เราก็ไม่ได้เหยียบซ้ำไม่ใช่เหรอตะกี้นี่ปะ โอ้มีเล่นอีกปะ Wow! There's a hidden room here! Let's
principles of magic. Whew. Much too advanced for Paimon. แสงสวยจัง Hey, สวัสดีค่ะลุงนะสวัสดีครับหลานลิส Caesar's diary on the table? สวัสดีครับฟูสวัสดีครับฟูลุงว่าไงทานข้าวเย็นยังเรากำลังเล่นเควสในเรื่อง This ลิน book's นี่อยู่ thick as a brick. Let's take a peek inside it, shall we? เทคอะพีที่แปลว่าอ่านทั้งเล่ม โอ้อย่าลืมทานข้าวนะวิเดี๋ยวนะแฮมสตูกำลังเต้นบีบอยเกี่ยวกับลิสต์ความปรารถนา At one of my shows a few days ago, a child asked me how I pulled candy out of my hat. As a joke, I told the kid that the hat has a built-in wish-granting machine. Next thing I know, today a whole bunch of kids were pestering me to pull all sorts of things out of the hat. เดี๋ยวก่อนนะ ได้เลย ได้เลย ขอบคุณที่เรียกเจ้าเสี่ยวมา But in the meantime, you can write your wishes down. Well, they took me up on that offer, enthusiastically. As I write this, I've only just got back from running around all over town, buying the things they wanted. Boy, are my legs sore. ซื้อของมาทำทริคมายากลใช่ไหม เป็นเครื่องเสกความปรารถนาไปละ I now have a bigger problem. How am I going to hide all these things inside my hat? ว้าโบกในกระเป๋าโดเรมอน เกี่ยวกับเด็กที่มาเรียนมายากล Two children came to talk to me after today's show. I don't know why they were out on their own. อยากดูเซียวอยากดูหน้าลุงนัทหน้าเลย ดูให้เต็มตาลาลิส Anyway, they said that they wanted me to teach them how to do magic. It's not uncommon for children to ask this, of course, but I've never seen any of them as serious about it as these two. เพราะว่า I เอา told เงิน them ไปซื้ออย่างอื่น that learning magic is ก็เลย very ยังไม่ได้ hard กด work. ฟิกเกอร์เซียวมา That didn't faze them at all. ตุ๊กตาเทพมันน่ารัก It's อ่ะ like they already knew. ตุ๊กตาเทพ5 คนอ่ะ They seemed so คอนห committed. น้าคนมันน่ารัก I couldn't turn them down. เอาไปเดือนหน้าละกัน เกี่ยวกับเรื่องกังวลใจของโรเรนโซ It seems like something's bothering Lorenzo lately, but he won't open up to me about it. Surely he's not upset that I agreed to teach those two children. I'll have to talk him around. เฮ้ยสิทธิพี่อิจฉาสิน้องเหรอ I have a good feeling about those kids. They're naturally talented, and it seems like they're not new to the world of magic. They have all sorts of fantastic ideas. All I'm really doing is helping them develop a more professional standard training plan. They wanted to call me master, but I told them they absolutely mustn't. Any magician worth their salt could have taught them what I have. They're the geniuses here. Compared to them, I don't เด็ก deserve 2 to คน be นั้นเป็น called ใคร any sort of master. ที่มาขอเป็นลูกศิษย์ของซีซ่า With แต่เรื่อง time, เมื่อ10 ปีที่แล้วเลย I นะ have no doubt that they could become far greater magicians than I. My only concern is why they're so mature for their age. I fear they've had to grow up too fast. I don't dare to imagine what they must have been through. เฮ้เฮ้ Gemma thinks so too. She doesn't like being around them. Says that their eyes are too piercing. They don't สาย bother ตาของเด็ก me. 2 คนนั้นทิ่มแทงใจ Then again, I've เหลือเกิน never been the sharpest tool in the shed. น่าสงสัยจริงๆสวัสดีนะ 9,702 สล็อตตีทานข้าวเย็นยัง ลุงจะถามทุกคนว่าทานข้าวเย็นยัง แม้นี่มันจะ3 ทุ่มแล้วก็ตามสวัสดีค่ะฟูขอบคุณน้ำ1 แก้ว เอ้ย น้ำ1 อึก ไม่หลายอึกอยู่ โดกพี่โดกดริงทานละฮะ ที่บ้านซื้อเชสเตอร์มาฝาก เฮ้ยหมายถึงแมนเชสเตอร์เหรอซื้อมาเป็นที่ดินกี่ไร่ ลุง ไก่ทอดไหม ไก่ย่างกีดเกี่ยวกับการลาจาก It's nearly time for me to go on tour. I asked the two kids if 3 ไร่ค่ะ with me, but they shook their heads. ต้องบินไปดูที่ละ มีที่แถวเชสเตอ I ร์ once overheard them talking about their father and their mission. พาม
Sounds like their parents have other plans for their. ท่านพ่อแล้วก็ภารกิจ I guess we'll be parting ways soon. เฮ้ย It's อย่า only บอกนะ been ว่า 10 days since I first met them, but I think that I've gotten a feel for their personalities ใช้เวลา now. อยู่ร่วมกันแค่10 กว่าวัน They're อย่าบอกนะ very ว่า tough, เด็ก 2 คนนั้น also คือ very cautious, and they trust no one but each other. This, I fear, is not a good habit to have. They hide things from me too. For example, when I asked them where they live and why they wanted to learn magic, they lied. That's the ไร thing เดอร์ about ไรแมน children. ไรเบอร์รี่ Whenever they're trying to cover something up, โอเค รู้ it เรื่อง always shows somehow. I can sense that their lives have been hard, possibly even dangerous too. ลุงนัทโยนอะไรว่าผมตอบไม่ทันอยู่ดีเธอก็ไปเรื่อย หลานเจียวไปเรื่อยแล้ว Do more to help them. ไรเดอร์ ไรแมน ไรเบอร์ After รี่ thinking things over, I ลุง decided ขอ to โทษ tell them a bit ทาน about ให้อร่อยนะ how ไม่ I see the world. น่าจะกินจบไปแล้ว It's full of lies and falsehoods. พรุ่งนี้ไปเรียนจะมา That is why we ห must รือเปล่าวะ find our ไม่รู้ own เอา truth. น้ำพักผ่อนนะสลอตตี แล้วก็รับสปอยไปซะหรือว่าสลอตตีเล่น I แล้ว hope they won't เครียด find ลิ my นี่ nagging annoying. Children are so opinionated nowadays. Will it do them more harm than good for someone they've only known 10 days to ไอ้ lecture ที่เข้า them มาตอน like นี้ก็ that? โดนสปอยไปซะ PPS. Maybe I'm overthinking this. Children PPS? aren't interested in grand ตัดชิม philosophies. ลิขิตเหรอ It probably just went in one ear and out the other. I bet they've already วันนี้อยู่บ้าน forgotten พรุ่ง every นี้ตื่น word I เช้า said. พรุ่งนี้ต้องออกไปแล้วใช่ไหมสู้ๆนะจะถามคุณนานาละมีได้บอกไหมว่าทำไมถึงไม่ตั้งให้ดีเลย์สกิลหรือรีเซ็ตตอนเราเริ่มมาปีสองเริ่มใหม่ อันนี้เป็นปัญหา เป็นปัญหาระดับโลก มานานตั้งแต่เกมเปิดแล้วเรื่องรีเซ็ตสกิลทุกครั้งที่กดเริ่มใหม่สกิลมันจะไม่รีเซ็ตแล้วต้องยืนรอเองผมก็งงกันว่าทำไมเขาไม่ทำจริงๆเขาก็ทำได้นะแต่เขาไม่ทำเหมือนอีเวนต์อะถ้าเกิดเรากดเริ่มใหม่เขาก็รีเซ็ตให้หมดแต่ว่าอาวิสเขาไม่รีเซ็ตผมก็ไม่รู้ว่าเขาเขียนโค้ดยังไงกัน มาเหตุฉันว่าตัวเองคงคิดมากไปเด็กอายุแค่นี้จะไปฟังหลักคำสอนแห้งเหี่ยวหน้าเบื่อแบบนี้เข้าหูได้ไงกันเดี๋ยวคงจะลืมหมดแล้วล่ะแล้วว่าเด็ก2 คนที่เจอซีซ่าน่าจะเป็นแต่10 ปีหรองั้นพวกเขาจะต้องอายุเท่าไหร่ถ้าเจอสัก8-9 ขวบก็อาจจะได้มั้งแต่2 คนนั้นก็ดูเขาเรียกอะไรสู้ชีวิตมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว Oh, Caesar. Just mind your own business next time. หยุดอ่าน ขอแอบอ่านนิดนึงที่แปลว่าอ่านเกือบทั้งเล่ม Two magic geniuses with a father and a mission, huh? ท่านพ่อภารกิจ แล้วก็นักมายากลอัจฉริยะน่าสงสัยใช่ไหมแพมอน Sounds a lot like he was writing about Lyney and Lynette, don't you think? เฮ้ยมีแพมอนก็ฉลาด Did they meet Caesar when they were kids? Let's go ask Lyney. Let's go หุยดีๆแพมอนก็รู้สึกฉลาดขึ้นมาดีเก่งมากแพมอนเด็ก2 คนมาเรียนมายากลทำตัวลึกลับน่าสงสัยใช่ใจกันแค่พี่น้องพี่คะ Lyney? Shh, hold that thought. As I expected, there's a lot of fishy things going on in this place. Fishy? Uh-oh, ฮะ what นาย have เจ you อปลาเหรอ found? ไหนอะปลา ไม่ใช่ All in good time. Before we go over our new leads, I want to tell you how a high-altitude escape is มายากล performed. หลบหนีกลางอากาศอ่ะว่ามา First, the magician slots themselves into a magic box in full view of the audience. The box is then suspended high in the air, and a short while later, the base automatically opens. At this point, a dummy will fall out of the box, but it looks real enough to grab the audience's attention, and they start wailing and screaming. Meanwhile, the real magician, who has by now blended into the crowd, waits for a good moment to make their appearance and put on a hysterical performance. Oh no! Is that me? Did I just fall to my death?
very vivid description. Paimon can really picture it. And then what? The audience's gaze then turns to the magician, and by the time they realize what's happened, the dummy has vanished, as if everything that just happened was some sort of shared illusion. Of course, that's just how I think the process should work, theoretically speaking. ทำไมถึงบอกว่าเป็นการคาดเดาล่ะนั่นไม่ใช่หลักการจริงๆหรอ The inventor of this trick never performed it successfully. When the box opened, Caesar was the one who fell out, and not the dummy. เอ้าเฮ้ย He fell right to the ground from the highest point of the opera house. No one could hope to survive that fall, not without a vision at least. เดี๋ยว And นะ no one else has ever attempted this trick since. My understanding of how it works is just based on what I could gather from his notes and the relevant gadgets here in his workshop. So Caesar's famous high-altitude escape has never been done, huh? เป็นโชว์สุดท้ายเหรอ Paimon was about to say how cool it would have been to see it in person, but if it's that dangerous, it's probably for the best that no one else tries to do it. Wait a second. So if a dummy's supposed to drop out of the box, then where does the real magician go? นั่นสิ How does he get out? ออกมาจากกล่องตอนไหน Glad you asked. That brings us to the secret of said box. This box right here is the one that Caesar constructed himself to use in the performance, and it's not as simple as it looks. Inside, there's a device that only the magician himself would know about. Once the magician's inside and the box is lifted up into the air, the audience's view of the box is fixed at a certain angle. From where they're standing, they have a clear view of the front, sides, and bottom, but the back and the top are now no longer visible. At this point, the magician presses a button inside the box, opening a secret door out of view. อ๋อ มี He ทาง then ด้านหลังออกเหร escapes อ through this trap door onto the opera house roof, waits for the dummy to fall and distract the ดาดฟ้า audience, ของ and โรงประกร quietly returns to ground level. That's โห ปีน way ขึ้นไป simpler than เดี๋ยวนะ Paimon imagined. Even Paimon could ไปทาง probably อากาศ do แท it. น ไปทางข้างบน แต่ทำไงให้กลับลงมาได้เร็วขนาด Well, นั้น there's a little more to it than that, of course. The hardest part of this trick is controlling the audience's mood and reactions. That takes an exceptional degree of showmanship. There's the falling dummy, the miraculous reappearance, the pompous performing. Maybe the magician would even have themselves tied up before it begins to strengthen the impression that there's no escape. Many days and nights of careful research and painstaking practice would have gone into this, all culminating in a performance just a few minutes long, but one that still manages to transform the shock and grief of a tragic accident to the joy and laughter of a mesmerizing magic trick. tragic Caesar was a accident highly accomplished magician. But unfortunately, even he didn't manage to pull it off. So, how did it go so wrong? You said you found some fishy stuff here. Have you figured out what really happened? I can make a pretty good guess. I looked into the case files. The magic box Caesar was using at the time of his death had the secret button I mentioned positioned on the right-hand side. And sure enough, he always used his right hand as his dominant hand in public. Okay. Nothing suspicious there. But here's the strange thing. Most of the devices in this workshop have the mechanism on the left-hand side, including this box right here, which leads me to believe that Caesar was in fact left-handed. ฉันไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ทำไมซีซ่าต้องทำแบบนั้นด้วย Because a magician can't afford to have their most basic habits stand out too much. People naturally focus their attention on the most important details of the task or situation at hand. But a magician needs to be able to redirect an audience's attention at will, so as to avoid arousing their suspicion. The essence of magic is getting people to believe a lie. If even the truth raises eyebrows, the falsehoods become all the more difficult to mask. And so, Caesar trained himself to use his right hand to align with his audience's expectations. Great magic always requires sacrifices. But in his most stressful and nerve-wracking moments, and when no one was watching,
reflex would kick in and he'd use his left hand. That's why he set his gadgets with the mechanism on his left. ตอนแสดงก็คือโชว์ขวาแต่ว่าในความเป็นจริงถนัดซ้ายกลไกเฉลี่ยก็เลยต้องติดตั้งไว้ด้านซ้ายมีคนใช้ประโยชน์จากความเคยชินของเขาเหรอ Exactly. I think that's likely what happened. แล้วเป็นไง Caesar would have been under a lot of time pressure during the escape. He'd have had mere seconds to open the hidden compartment, retrieve the dummy, then open the secret door and make a swift escape. But I'm sure he was confident. He would have rehearsed countless times to the point where it was second nature. He'd barely need to think about what he was doing because muscle memory would guide him through. So he opened the compartment, took out the dummy, checked everything was in order, and then went to leave. With his left hand, he reached for the button, and suddenly, his heart skipped a beat. It wasn't there. Much like when you reach for your keys but find your pocket empty, his mind needed a moment to process what was going on. Instinctively, his left hand would keep feeling around for the missing button, maybe for another second or two, until the bottom of the box gave way. With the stakes being as high as they were, just a 2-second delay cost him everything. The authorities would find nothing suspicious and conclude that his death was due to his own error. โดนนัดแปลงก่อนแสดง someone switched the boxes, and they did it to murder him. But how would they be able to make the switch without being noticed? That would be difficult to pull off, no? It would have to have been someone who knew that he was left-handed and who could move his props around without arousing suspicion. Someone who was always by his side. Isn't that right, Lorenzo? อุ้ยเข้ามา You just couldn't let sleeping dogs lie, could you? There's not a lot of people who'd go to all this trouble for some magician who died 10 years ago. I didn't want to have to do this, you know. Silencing you the hard way just creates more problems for me to deal with. But I gave you your chance. I hoped you'd do what's good for you and back off like the lady, but you disappoint me. You mean Gemma? So you are the one who's been threatening her. เราอยากรู้จังว่าจะมีอะไรทางมุมกว่านี้ Yes, ไหม although however stubborn she might be, she was never much of a liability. But you people, you never even knew him, but for some reason you just wouldn't drop it. Which is why you can't leave this place alive. เฮ้ย Take them out. มีคนไม่เข็ดไม่จ Do your worst. Out of the frying pan. Over here. Teamwork is trick. อุ้ยไม่ใช่ครับพี่ Step right up. Boba, get them. A round of applause. อุ้ยมีหุ่นตัวใหญ่ได้เหรอ อะไรครับเนี่ยอุ้ยแล้วมันยิง Now disappear. แล้วมันยิงแต่นั่นน่ะยิงแต่ตุ๊กตาแมว ไปไหน ฮะพโดนการ์ดตัดขาแล้ว Kids are tougher than you look. วันนี้น่านาลิส Had enough yet, Lorenzo? เราก็จะปิดคดีแล้ว Cronies can't help you now. คนนั้นก็คือ I think it's high time you started talking. And what I'd really like to know is, why did you murder Caesar? ทำไมคุณต้องฆ่าซีซ่า I had a mora for every time you said that man's name. Of course you idolize Caesar, everyone else did. But I was the real genius magician. Me! He was just an amateur who did cheap tricks for gullible children. I was the one who made magic into the fine art it is today. The aristocrats doffed their hats to me! So it was jealousy. อิจฉาชาตัวเองอย่างนั้นหรือ Jealousy. Hatred, more like. I hated Caesar. All he cared about was his magic. He lived and breathed it.
He poured everything into his street performances and his stupid tours like it was just a hobby to him, never bothering to think about Mora. What sort of fool devotes their life to the art of deception and never has a Mora to show for it? But the people loved him, didn't they? Oh, how they looked up to him. No one gave me a second look. All I ever heard was, "Oh, your master's amazing, isn't he?" Amazing. Yeah, so amazing that he was completely broke. Every other apprentice was living it up at their master's expense, but no, not me. I put in all the work, mastered all the skills, and it brought me nothing more than the life I already had. Hey ไอ้หนุ่มเพราะงั้นคุณก็เลยฆ่าเขาเหรอถ้าไม่ถึงไม่ออกมาล่ะ He forbade me from using magic to trick people out of their Mora. There was nothing he hated more than that. And with his reputation in Fontaine, it was too risky for me to go it alone. As long as he was alive, if I dabbled in my own brand of money-making magic, he would expose me, and it would destroy me. I had to kill him. There was no other way. He had to go. And this was your only motive? It was reason enough. What other motive would I need? Well, I was under the impression that there might have been other factors at play. For instance, maybe you were in love with Gemma, but she was engaged to Caesar. In love with Gemma? Don't be ridiculous. Guess I was wrong about that then. Next question. Are you the Phantom Weasel? I am. Caesar was so strict with me. He insisted that his way was the right way, that the sole purpose of magic was to bring joy to the world. I never bought into any of that. I was more interested in the practical value of magic. Sure enough, it helped me fill my pockets with all kinds of valuable treasures. ฉันได้ยินมาว่าหัวขโมยวีเซลนั้นขโมยของโดยไม่แยกว่าถูกหรือแพง Oh yeah! Charlotte told us that the weasel would steal whatever people valued, no matter how much it was worth. ขโมยอย่างเดียว That's เลย just how it looked from the outside. What would any thief want with second-rate loot? I've only ever targeted high-value items. I stole cheap things as a way of practicing my craft. It was other people's overactive imaginations that conjured up the preposterous image they then dubbed the Phantom Weasel. So that's the story, huh? Well, I hope you're ready to tell it all over again during your trial. What choice do I have? You're a pack of wolves, and you've got me between your jaws. You've seen what's here, and my last-ditch effort to stop it getting out has failed. What else can I do? So be it. I've enjoyed power and wealth for the last 10 years, the likes of which Caesar could never give me. I wouldn't choose for things to end this way, but I regret nothing. เฮ้ย Very well. ไม่สำนึกผิด In ด้วย that case, I'll contact ทำ the แกน nothing guards. ด้วยเดี๋ยว Traveler, Paimon, keep an eye on Lorenzo for me. I'll meet you just outside the workshop when I'm back. เหลือจะเชื่อไอ้หนุ่มไม่สำนึกผิดด้วย At least I can finally stop looking over my shoulder now. หมดห่วงสักทีเฉยเลยเหลือจะเชื่อไปแล้วลุงเจอกันในฐานก็คือแสดงมายากลบังหน้าแต่รับหลังเขาก็ไปเป็นโจรแย่มากลูกศิษย์คนนี้ Lyney has told me the whole story. Lorenzo, do you confess to the murder of Caesar and to framing him for the Phantom Weasel's คุยกัน crimes? ดีๆก็ด่ามาออกไปเปิดการแสดงของตัวเองหาตังค์ Look who's finally เป็น developed ต้อง a ฆ่าอาจารย์เลย conscience. What kind of disciple murders their own master? I hope it was worth it, because there'll be hell to pay. Looks like it's all over. What แต่ should รู้ we สึก do มันยัง next, Lyney? ไม่เคลียร์อะไรบางอ Should ย่าง we start preparing for your show?
มีบางอย่างยังไม่เคลียร์แต่ผมไม่รู้ Let's rendezvous with Lynette and Gemma first. With Lorenzo in custody, Gemma will no longer have to fear for her safety. Good point. We should go tell Gemma the good news right away. It'll give her some peace of mind for sure. แต่ที่ประเด็นที่บอกว่าอะไรนะสายตาของลินนี่ถ้าเด็ก2 คนเป็นลินนี่กับลินเนี่ยแล้วก็บอกนะในไดอารี่นั่นบอกว่าสายตาของเด็ก2 คนนั้นเสียบแทงน่ากลัวอะไรสักอย่างมันมาว่ายังไงกันไม่รู้ว่าเจม่าจะจำหรือเปล่าแต่จะนึกออกหรือเปล่านะว่าเป็นเด็ก2 คนนี้หรือว่าไม่ใช่เด็ก2 คนนี้หรือเป็นลินนี่กับลินเน็ตจริงๆแต่ทุกอย่างมาดูชี้ไปที่ลินนี่กับลินเน็ต Your third? Lynette, come on, we've talked about this. Everything in moderation. You're not gonna have any room left for dinner now. It's fine. I'll shift to exercise mode and jog off the excess sugar. That's besides the point. หมดออกกำลังกาย Well, it's done now. But try to eat a more balanced diet in the future. Okay. Point taken. Did everything go okay? Of course. Lorenzo was no match for us. The guards are taking him into custody. ตอนแรกเราคิดว่าลินเน็ตดูเป็นหุ่นยนต์มากเลย That's amazing. นึกว่าเป็นไม่ใช่คนจริง Sorry, I still didn't know if I could trust you, but ๆ now จ it ริงๆน่า seems จะเป็น I แค่นิสัย can. ส่วนตัวของน้อง I had my suspicions about Lorenzo, but It's okay. We understand. He did threaten you. Paimon would find it hard to trust strangers in your position too. But you don't need to be scared anymore. Everything's gonna be okay. Sorry. My emotions are all over the place right now. I've been waiting for this day to come for so long. I always wanted to report Lorenzo. He took all of Caesar's property, which I found suspicious. But I had people watching me all the time, so I couldn't risk looking into it. ลูกศิษย์เอามรดกไป I หมด was เลย so afraid. I was scared he'd do something terrible แต่ to ตอน me, นั้นก็ and then no one would be ถ้า left ค to ดี visit ผลคดีออกมา Caesar's เป็นแบบ grave. นั้นเขาก็คงทำอะไรไม่ได้จริง So I never had the courage to speak out. Thank you all. Truly. Thank you so much. พวกคุณทุกคนมายังสุสานตามคำเสนอของลินนี่และประกาศข่าวที่โลเรนโซถูกจับกุมจากนั้นก็ร่วมอะไรให้กับซีซ่า Thank you all for clearing Caesar's name. I never would have guessed that Lorenzo was the real Phantom Weasel. He never showed any signs that there were problems between him and Caesar in public. From the outside, it looked like they got along great. To think that lowlife's been living life to the fullest all this time, while Caesar's name was getting dragged through the mud. It's a travesty. At least his soul can finally rest in peace now, thanks to your efforts. โอ้แต่ก็10 ปีอะมันก็ If only I'd realized before it was too late. Don't blame yourself, Gemma. This isn't your fault. Yeah, you still have the rest of your life to live. Caesar wouldn't want to see you spending it feeling guilty. Cheer up, Gemma. My brother's doing a magic show at the Opera House tomorrow evening. Would you like to come along? It might raise your spirits. This show will be a special one. We're holding it in Caesar's honor. In Caesar's honor? Really? Thank you. I'll be there. Great. We'll see you tomorrow evening. Traveler, Paimon, don't be late. ได้เลยเราจะไม่สาย Don't worry, we'll be there. No way are we gonna miss out on a มี free ชมพยากรณ์ให้ดู magic ฟรี show. ๆฮะพี่เหรอสรุปไม่ซื้อตั๋วเข้าเหรออะไรนะครับเนี่ย Wait, Paimon feels like we're forgetting something. Forget something Oh yeah, Caesar's diary! We never found out if the two kids Caesar taught magic to were Lyney and นั่นแหละ Lynette or not. Lyney changed the topic back in the workshop, so we didn't get a chance to bring it up. Oh well. Guess we'll just have to ask Lyney tomorrow evening. โอเคเราคงจะต้องถามเย็นวันพรุ่งนี้
นาดูดูไปกลับมา Oh, it's an honor to be here. ทาดาอะไรเนี่ย I've spoken many choice words about Caesar over the years. I'm so ashamed of myself now. He was such a good man. I can't believe Lorenzo was intimidating Gemma all this time. คุณเคยเจอเรนโซ He มาก่อนหรือ comes เปล่า around here sometimes. Not to clean Caesar's grave, though. He just stands off to the side and watches Gemma from a distance. She must have known, but she never asked him to leave. ก็เลยเกิดข่าวลือที่เข้าใจผิดใช่ไหมว่าโรเรนโซไปตามจีบเจมม่าเพราะไปแอบดูเขาอยู่ที่สุสานทุกบ่อยๆแต่จริงๆคือมามองด้วยความเกลียดชัง It may take some time, but Caesar's reputation will be restored now that the real culprit has been captured. กลับมาแล้ว Looks like ส Gemma วัสดี chose ครั a บ good man after all. เรื่องนี้ก็ใกล้จะจบแล้ว กลับมาตอนไคลแม็กซ์พอดีไม่ตอนไคลแม็กซ์หมดไปแล้วเปล่าเฉลยคนร้ายไปแล้วในที่สุดเราก็จับคนร้ายได้แต่เราจะกำลังจะเข้าคัสซีนการแสดงมายากลกี่โมงนะ6 โมงเย็นวันพรุ่งนี้แต่อยากรู้จะมีอะไรพีกว่านี้หรือเปล่าอุ้ยฮับการเหรอได้เลย Entering standby. I hope nobody does. แต่ว่า เราเพิ่งรู้ตัวว่าตัวเองอะในไลฟ์เนื้อเรื่องตอนแรกใช่ไหม2 บทอ่านชื่อโลบรากอนผิด แล้วมันดีมันอ่านว่าอีพิเกลสใช่ไหมเราไปอ่านอีคลิปเลย ก็มองผ่านๆอะแล้วก็ไม่ได้ฟังตลอดพูดชัดๆมันคืออีพิเกลสดื่มน้ำเหรอได้เลยแต่ฟอนเทนอะคนเยอะดีนะ NPC ถึงจะคุยได้ไม่หมดก็เถอะแต่ว่ามันเยอะมันไม่วงเวงเหมือนเมืองก่อนๆหรือเปล่าใช่ไหมขอบคุณน้ำ 1 ดกน้ำ 1 ดกทำไมไม่มีคนแรกของ YouTube นั่นสิลืมหรือจะเชื่อแต่มีคนมาแล้วนะผมลืมจริงๆฝั่ง YouTube มีคนมาคนแรกแล้วเปริเซียผมลืมอันนี้ลืมจริง ขอบคุณที่เตือนอาจารย์โหเกือบจะลงไลน์แล้วลุงนั้นก็ลืมก็ตอนต้นไลน์มันไม่มีคนมาจริงๆฟัง YouTube โอ้ยฮัลโหลผมก็เลยนี่ติดไว้ก่อนแล้วมันมาช่วงกลางๆเนื้อเรื่องผมก็เลยนี่ยังไม่ได้เข้าไปเขียน thank you ครับเอาล่ะน่าจะเป็นคัสซีนใช่ไหมของในเรื่องวันนี้คนนั่งเกือบเต็มโรง Paimon excited to see another of Lyney's magic shows. wait. Lynette, shouldn't you be on stage by now? Not this time. My brother's going solo today. โซโล่ So I'll be watching with you. ทำไมไม่ค่อยมีคนดูตรงนั้นเลยนั่นน่ะสิ ไม่แต่ and ช่วงเวลานี้ gentlemen, I hope ช่วงเวลานี้ everybody is เขาไปดู ready ช่องอื่นกันหรือเปล่า because the show is เขามี about to สตรีมเมอร์ begin. ลุงชอบไลฟ์ชนเวลาสตรีมเมอร์คนอื่นลุงกำลังคิดอยู่ว่าลุงจะต้องไปไลฟ์ช่วงแบบสักตี 3 ตี 5 บ่ายโมงนี่ป่ะแต่ลุงต้องตื่นไปทำงานแล้วก็เลยนอน that no audience has ever seen before. เป็นเวลาที่ชนกับช่องอื่นอ่ะไม่แปลกแต่ลุงไม่ซีเรียส so much for coming. Now, prepare มีคนมา to join ลุง me ก็ดี on ใจ a ละ journey เจ๊ไป through ทำอะไรอยู่ mystical ใช่แบบช่วง and ค่ำๆเนี่ย miraculous. ฝั่ง YouTube ก็มีคนไลฟ์ฝั่ง Twitch ก็มีคนไลฟ์เยอะ
exciting stuff, isn't it? Yes, it's แต่ just ปกติลุงจะพยายามมาวันหยุด reminds me of him. วันหยุดช่วงบ่ายๆแต่ว่าวันเนี้ยไม่ได้มา จริงๆวีเนี้ยหยุดจันทร์กับอังคารแต่ว่าวีก็เป็นก็สุดท้ายลุงก็มา แค่อังคารตอนค่ำอยู่ดี แต่ช่วงนี้ยังยุ่งๆอ่ะก็เลยวันหยุดของปกติวันหยุดลุงจะมานั่งเล่นเกมตั้งแต่เช้าจนค่ำเลยแต่ว่าวันหยุดรอบนี้ไม่ได้มา แล้ววันนี้ก็เพิ่งมาตอนค่ำเลยมายากลหนูหายไปไหนไม่มีใครฮะเดี๋ยวนะมายากลหนูหายไปไหนไม่มีให้ดูหรอเดี๋ยวมายากลยังไม่เริ่ม No wonder. Caesar was a famous magician too. So, how did you two first meet, Gemma? จริงๆก็อาจจะตกใจก็ได้ที่ลุงแบบมาแล้วกี่คิวแล้วก็แก้ผ้าตลอดไม่ดูแล้วลุงนั้น I saw him performing for little children. Children love อนาจารวิตฐาน because และ they're สตรีม willing เมอ to ร์คนนี้ believe in things that can't be rationally explained. หนูรีบใจเย็น Caesar had this amazing way of bringing them into a dreamlike world. And somehow, I felt drawn to him too. So, I went up and asked him to do a trick for me. Aw, that sounds so romantic. What trick did he do? It was with a flower. ดอกไม้ Took it in his hand, snapped his fingers, and เฮ้ย magically appeared on my head. ดอกไม้หายไปแล้วมา I was so happy โผล่ that อยู่บน day. หัว No one had ever given me a flower before that. Oh, that's so cute. Actually, now that you mention it, Lyney's done that one before. ก็คือมันคือมายากลจีบหญิงแล้วแบบเสกให้ดอกไม้หายไปแล้วไปติดอยู่บนตัวเธออ้าวผมโดนลินนี่จีบกรีดเขาก็ดีดนิ้วแล้วดอกไม้ก็หายไปเหมือนกันแต่มันมาอยู่บนอกผม นั่นไม่น่าใช่มายากลฮะจริงเหรอไม่มันคือมายากล Is that right? Then I suppose he's a romantic at heart, just like Caesar. ไฮยาช่วยด้วย So let's treasure the time we have with him. พ่อหนุ่ม After all, คารมคมคายคนนี้กำลังจีบนักเดินทาง know when the people dearest to you might be gone. ถึงจะเป็นคนใกล้ชิดมากแค่ไหนเราก็ไม่รู้อยู่ดีว่าเขาจะจากไปเมื่อไหร่อย่าเศร้าไปเลยนะฆาตกรถูกจับได้แล้ว That's right. It's all over now. มันจบแล้ว Paimon doesn't really know how to comfort you, but at the very least, no one's gonna be intimidating you from now on. You can breathe easy at last, right? Right. Yes, you can breathe easy now, Phantom Weasel. See? Even when Natsu's... Wait, what? ฮะ what เดี๋ยวอะอะไรนะเธอเรียกเขาว่ายังไงนะเอ๊ะจัดตัวมาเตะเอ๊ะฮะเดี๋ยวไม่ใช่ว่าโลเรนโซเป็นThe Phantom Weasel? Lorenzo escaped? Where is he? What do you mean, Phantom Weasel? As Lyney once said, a performer's job is to commit fully to their role and put on a flawless performance for their audience. But once the bag of tricks is empty and the curtain falls, it's time to end the show. The spotlight is no place for someone with no more cards up their sleeve. มันก็จะปิดลงหลังออกไพ่ตายจนออกไพ่ตายไปจนหมดผู้ที่แขวนเสื้อว่างเปล่าทั้งสองข้างไม่ควรยืนอยู่บนเวทีกันไปIt's been 10 years, Gemma. Aren't you tired of the grieving widow act? I think it's time to put an end to it. What are you talking about? เดี๋ยว Paimon doesn't like this riddle. Traveler, Paimon doesn't like where this is going. Come on, say something. Ladies and gentlemen, I hope you're all enjoying the performance so far. There will now be a brief intermission, after which Lyney will perform the most electrifying act of tonight's show. แล้วเราก็พูดคุยกันระหว่างที่เขาเพอร์ฟอร์มมาอันเยอะเหรอ The final performance will take place outside of the Opera House, so please make your way outside in a calm and orderly fashion. ฮะเฮ้แต่บนนั้น Phantom Weasel never did like public places, did they?
Don't worry, this place will be quiet soon. Let's talk somewhere else for now. วิสวัสดีชาร์ลอตอันนี้ผมสับสนว่าเกิดอะไรขึ้นเฮเออาเดอูอาอีฮะเขาร่วมมือกันเหรอเธอกับโลเรนโซนี่มันหมายความยังไงพี่จริงอันนี้หักมุมเหรอมาถึงฟอนเตนามีแต่สุดหักมุมเต็มไปหมดเลยว่าไงนึกว่าจะจบแฮปปี้เอนดิ้งแล้ว Dear me, this is awkward, isn't it? And unfortunately, I'm all out of gadgets, so I'm afraid I can't do any tricks to liven up the mood. This is a big mistake for a magician to make, but thankfully, I do have a backup plan. Now, who wants to hear a story? Lyney, don't we have more important things to address right now? Lynette accused Gemma of being the real Phantom Weasel a moment ago. Oh, what the heck's going on? All in good time. Magicians are good at guessing what people are thinking. I know the questions you want to ask. And as it happens, the story I'm about to tell might answer a few of them. Really? Well then, let's hear it. Paimon's dying of curiosity here. Let's go back to the very beginning. A decade ago, when the Phantom Weasel was terrorizing the court of Fontaine. She never missed a target, never left a trace, and no treasure was safe from her thieving hands. เป็นเจม่าจริงเหรอ But as her infamy grew, so did the readiness of the police, and her opportunities to act became ever fewer. Every day, she ran the risk of being exposed for who she was. Of course, she could not simply take this lying down, and before long, she found her ticket to freedom. She would create a scapegoat, a false weasel to close the chapter on her behalf. After weighing her options, she set her sights on a renowned magician, Caesar. After all, magic and theft shared enough similarities for people to buy the story when the truth came out. So then what? Being the master deceiver she was, the weasel easily earned Caesar's trust. Now all that remained was to frame him for her countless crimes. But as she was considering how to make her move, she noticed Caesar's aggrieved pupil, and a new thought entered her mind. Maybe I don't need to get my hands dirty after all. เฮ้ยนี่มันร้ายกาจมาก With encouragement, Lorenzo tampered with Caesar's magic box, causing him to fall to his death. ไปปั่นหัวลูกศิษย์เหรอ Lorenzo seized his master's property, and the weasel set about tarnishing Caesar's reputation. Two co-conspirators เป็น committed การ the ร่วมมือที่ perfect รู้ใจกันอย่างไรที่ติจงยิงเหรอฮะเอ๊ะ I've got to hand it to you. You're both exceptional storytellers. It's enough to make even me wonder whether there was really another mastermind behind all this, pulling the strings. But I just have one question. You seem to think that I ทำไม am ถึง the เกิด villain in ข้อ this สงสัย tale. What's brought this on, Lyney? Is it something that Lorenzo said? อะไรทำให้คุณเกิดข้อสงสัยแบบนี้ Don't ขึ้นมา worry, Lorenzo said nothing at all. But I never believed that he was the weasel, and in fact, my investigation only made me more certain of that. He was too forthcoming with his confession, as if there was something else he was เขา trying ยอ to มรับเร็ว hide. เกินไปยังกับปิดบังอะไรบางอย่างไว้อยู่ So you'd sooner trust Lorenzo than me, even without a shred of evidence? A magician is an expert at playing the audience to get the result they want. And I have no doubt that you, Gemma, are equally talented in this regard. With a little help from Lorenzo, you put on a very convincing performance. The lovesick fiancé, whose devotion to her betrothed is unshakable, even under threats of violence. แต่ว่า10 ปีมันก็นานจริงอะสุ่มได้เซได้อาวุธประจำตัวด้วยมันจะได้มาหลอกเราไม่ ยินดีเลยฮะแต่ผมว่าผมจะข้ามไปไอ้นี่เลยเหมือนมันจะกดไม่ออกละกลับไปใช้เซนติเหมือนเดิม Caesar was maligned and hated by all for 10 years, but you? Everyone sympathized with your plight.
Who would suspect for 1 second that the lovely young lady always seen weeping in front of Caesar's grave was actually the mastermind behind his demise? No, not that poor lady. Perish the thought. Wait, so you mean the whole intimidation thing โดน was ขู่ just ที่ a ว่าเป็นการ hoax? แสดงเหรอ Gemma and Lorenzo were both in on it? เราเชื่อใครได้บ้างเนี่ย ตอนนี้ Why would Lorenzo agree to that? And why didn't he sell her out even at the end instead of admitting to being the weasel himself? Yes, why indeed? Maybe Gemma herself could enlighten us on that question. ไหนว่ามาสิ Lyney, if you're so confident in your version of events, then I think the answer should be obvious. Having killed Caesar with his own hands, Lorenzo was plagued by overwhelming guilt. Revealing the Phantom Weasel's true identity would serve no purpose. But if the weasel remained free, then she could take care of Lorenzo's loved ones. An excellent answer, though sadly a little dull. Is that right? Well, don't let me bore you. If you'd care to change the topic to something more interesting, I'd be much obliged. As a matter of fact, there's one thing I'd really like to understand. Why would the real weasel have targeted things that only have value to other people? Could you shed any light on that? Of course. After all, we're just telling stories here, aren't we? If I had to guess, I would say that the real weasel must have had a terrible childhood. Left to fend for herself after her parents died young. Betrayed, scorned, beaten. She'd scrounge waste paper from garbage bins to draw on, using twigs and dirt for lack of ink and pen. She'd sew ugly rag dolls from whatever scrap material she could get her hands on. This was her only source of happiness in life. But it was all she needed, and she was content. Until the world decided that even this was too good for her. Once again, she was betrayed. And this time, everything was taken from her. She felt like life was a miry pit that dragged her further down the more she struggled to escape. At that tender age, she should have been happy. Instead, she stood in the shadows and watched with envy as all good things in the world passed her by. This was a fate too cruel for anyone to bear. Her pain became a breeding ground for dark thoughts. Thoughts which festered and grew into a twisted solution to her troubles. I detest the happiness of others, in all its forms alike. I will rob them of everything they hold to be good and true, and it will fill the void in my soul. That's some pretty heavy stuff. Now it all makes sense. Does this story satisfy you, Lyney? Yes, it is quite to my tastes. Thank you for helping to clear up my confusion. และจดหมายเตือนเมื่อ3 วันก่อนล่ะ Huh. That's right. What drove you to write that letter, Gemma? นั่นสิ What were you trying to achieve there? Because without ทำไม that, ต้อง none of this would have ever come to light. ทำให้มันแดงมาอีก She didn't write the letter. After 10 long years, I'd hoped that the Phantom Weasel would be consigned to the history books by now. But it seems like someone still wasn't ready to let her finally be at peace. ไม่ใช่โจรที่มาแปะ Lyney. แต่เป็นใคร Or should I call you the Phantom Copycat now? You were the one who posted that letter outside the Opera House. But why? เป็นลินี่เหรอ ไอ้หนูที่ชอบแสดงเป็นหัวขโมย Very sharp, Phantom Weasel. Still as shrewd as ever. พวกเธอรู้จักกันมาก่อนจริง No ด้วย need for me to be coy about it. Our goal was to clear Caesar's name. The most straightforward way to change the public's impression of Caesar was to force the weasel to show themselves. That's it? You had no other agenda? Of course we did. We made it quite clear in the letter, I believe. I shall take from you that which you hold most dear, just as you did to me 10 years ago. 10 years ago? You mean Caesar's death?
อ้าวโอเคเจมมาเพิ่งนึกออกว่า Wait. Oh, I get it. You were those two obnoxious kids. It's been so long, and you're all grown up now. แต่ดูหน้าลีเดตดี I didn't ลีเดตแบบ recognize you. โกรธมากจะยุบหัวแล้ว He taught you magic back then, didn't he? For what, 10 days or something? And you went to all this trouble. Why? แต่เจอกันแค่10 วันเขาค Because ง you feel like you still ถ้าซิมา owe จะจำ him ไม่ได้ก็ something? ไม่แปลก We remember all our debts, however great or small. 10 years ago, Caesar's reputation was torn to shreds, and his legacy was thrown out. 10 years on, and no one cares what the truth is anymore. But we did not forget, and so we came มันจะ to มีอยู่ find you. สักคน And ที่จะมาล้าง what แค้นคุณ exactly did you take from me? I'm still standing, as you can see. Lorenzo has admitted to everything. I'm free. โหไม่สำนึกผิดเลยนะ Do you really think so? Caesar once told me that even though the world is filled with lies and falsehoods, we must find our own truth. I think that applies to you too. Truth can take many forms. Prized possessions with nostalgic value, fervent hopes and dreams, and คน irreplaceable ที่ไม่อาจ people. มีใครมาแทนในเขาทำอะไรแล้ว Life ลินี่ took จะขโม many ย things อะไร from you, and those wounds never healed. When they ached unbearably in the dead of night, stealing became your way of numbing the pain. What are you trying to say? I'm saying that for the last 10 years, you've been living a rather uneventful life. Perhaps that's because you found something other than a life of crime to fill the hole? มีอะไรบางอย่างมาแทนฤทธิ์ยาชาของการขโมย Back to Lorenzo for a second. He murdered his own master, played along with your act, and took pains to make sure any suspicion would be directed towards him. But what did he have to gain from all that? He knew who you were and the things you'd done, and despite that, he was willing to give everything up for your sake. He's the reason that you haven't felt the compulsion to steal in all these years. You're more than just accomplices in murder. You're the only real friends each other has. So I think you know, deep down, that he is the only truth you have in your life. But that truth is gone now, and I guarantee you, you'll never see it again. Congratulations on your freedom, Gemma. สรุปเขารักกันจริงเหรอ Your freedom will cost you dearly. From now on, you'll be all alone in a world full of lies and falsehoods. I do hope you'll be able to bear it. You've still got a long life ahead of you after all. Gather round, one and all. The time has now come for the amazing Lyney to perform his final act in tonight's show. I'm sure you're all wondering what he has planned for the grand finale. Well, มายากลหลบหนีกลางอากาศ for the answer is a death-defying high-altitude escape. A high-altitude escape? มายากลเมื่อ10 ปีก่อนมายากลที่ซีซ่าแสดงลบเหลวนะ I'm sure you all remember the magician Caesar. This was the very trick that led to his fatal fall, after which he was dubbed the Phantom Weasel. But we have now learned that Caesar was wrongly accused, and that the real Weasel has now confessed to their crimes. Guess that's my cue to leave. Whew. I've been practicing this one for ages now, but I'm still a little nervous. Traveler, Paimon, I hope you enjoy the rest of the show. There may be a lot of people watching tonight, but you alone are my true witnesses. ชอบอะเป็นผู้ Lyney, พยานที่แท้จริง You two hid a lot from Caesar. He went to his grave without ever knowing your secrets. So what about now? Are you an open book? Or are you still the same as ever? ขยี้เกิ You don't น have to tell lies to end up isolated and alone. One day, you'll end up exactly where I am today. Maybe then you'll finally understand. You're wrong. I'm nothing like you.
So, what are we, doing now? นั่นดี Like Lyney said, when you're ready, let's head outside and watch the show. โอเค ได้เลย But what about Gemma? She'll figure out what's best for her soon enough. Oh, and if you'd like to see Lyney after the show, you know where he'll be. The usual haunt. ที่เดิม Alright, well, let's go and watch Lyney's finale then. This trick's a pretty dangerous one, but he should be able to pull เอ๊ะ it คือแบบ off. หน้านิ้วคิ้วขมวดไปแล้ว หน้านิ้วคิ้วขมวดไปหมดแล้ว เจอที่เดิมเหรอหมายความยังไง ที่หน้า Magicians บ้าน are น่ะเหรอ not like thieves. Thieves only tear things apart. But good-hearted magicians, they put things back together. อือฮึ What is my truth? Sometimes I think I'm like a gambling addict. All I care about is winning, and it doesn't matter what's at stake. By the time I come to my senses, I'm left with nothing. Oh, if I had my time again. ก็คือเจม่าตอนนี้ ตอนแรกดีใจที่ได้หลุดพ้นจากคดี จนลืมไปเลยว่า จริงๆแล้วชีวิตหลังจากนี้จะต้องเป็นยังไง นะหุ้ยแต่ใช่แต่ทางเรายังปิดบางเรื่องบางอย่าง อย่างเช่นที่พวกเขาเป็นฟาตุยกับอาจารย์ใช่ไหมมิเตะมิเตะ Magic should be mysterious, surprising, and defy logic. Magic is hard work. Every single movement has to be practiced thousands of times. It's alright. We're used to that. อุ้ย อันนี้ใช่ไหมตอนเด็ก We're sorry. You've taught us so much, but we can't tell you the whole truth. It's okay. Do you still remember what I told you? This world is full of lies and falsehoods. ๆ แต่ลิเนตเป็นแบบนี้ I ตั้งแต่ only เด็กเลยเหรอ hope that one day you can find your own truth. ความจริงของพวก What เธ about อ you? Have you found your truth? Magic is my truth. I want to perform a magic trick so great that people will always think of me when they talk about it. For a magician, what greater honor could there be? Look! Behold! Lyney is sealed inside the box. Will he manage to escape? อุ้ย 10 years ago, Caesar attempted พ่อ this บอกเขาเปลี่ยนส very ไตล์อาร์ต trick, ไอ้นั่น and ด้ it วย was at this สไตล์อาร์ precise ตของ moment คาซีน that... Watch out! Mysterious. Surprising. And logic defying. Isn't that right? This honor belongs to you, Caesar. อุ้ยเขากลายเป็นดอกไม้ I'm just sorry it's a little late. ว้าว Did you see เฮ้ย that? กรีดปิดตาเก็บ One minute he was จบ gone, แล้วเชียว and the next, he turned into flowers. กลับมาในจังหวะที่แย่นะเชียว อยากให้ในเกมน้องปล่อยผม อุ้ยแต่ตอนต้องไปขอสกินอะ กลายเป็นดอกไม้ว่ะอุ้ยในที่สุดน้องก็เพอร์ฟอร์มเสร็จแต่อะแล้วตัวจริงอยู่ไหน น้องคามุย หายตัวไปแล้วแสดงว่าสองคนนี้เป็นลูกศิษย์ของซีซ่าแบบลูกศิษย์แบบ10 วันจริง อย่างจริง ผมชอบเลยนะไอตัวคาสซินของฟอนตินที่เขาเปลี่ยนสไตล์อาร์ตไอเนี่ยให้เป็นแบบเหมือนตอนไม่ใช่นิกที่อยู่ในพิพากษา
ชั้นศาลอะโต้แย้งนั่นใช่ปะแต่อันเนี้ยเกลียดออฟฟิเชียลมากวันก่อนใช่ไหมวันเสาร์ปะหรือวันไหนวันศุกร์หรือวันเสาร์วันไหนที่ออฟฟิเชียลแบบเอาวิดีโอลง YouTube อะคือผมยังไม่ได้เล่นเควสคงจะว่างมากมั้งแค่เควสเรื่องก็เกือบ10 ชั่วโมงแล้วแบบดีๆเขาก็แปะวิดีโอแบบอ่ะเอาคัสซีนในเรื่องลินี่ไปดูนะแบบฮะอะไรนะจะเย็นนะเขาควรจะใช้คำว่าทีเซอร์แล้วเขาควรจะเรียกว่านี่คือคัสซีนในเรื่องคนกดไปดูคือแบบโดนสปอยไปไหนจุ่มแล้วเหรอได้เลย How mysterious! I didn't blink once. He just vanished right in อัน front นี้ of ดอก my อะไร eyes. เขากลายเป็นดอกอะไร แต่ว่านี่จะเฉลยไหมน่าจะไม่เฉลยหรอกว่าหายตัวไปได้ยังไงแต่ว่าสวัสดีนะชาร์ลอต What a heart-stopping magic show! This was really worth the trip. ครั้งนี้มาไม่เสียเที่ยวคุ้มแล้วไม่อยากก็เล่นได้เลย Caesar's name has finally been cleared, and Fontaine ว่าจะ says ใส่ Star เสียง Magician Lyney has fulfilled ลง a ไป wish นะ on his behalf. เสียงจม I น้ couldn't ask ำ for บุ้ a ง better grand finale. แต่ยังเลือกไม่ถูก A อะ great headline for the เอาให้เราไป Steamboat ใช้ก่อนนะ tomorrow, even if I do say so myself. Looks like everyone really loved Lyney's grand finale. ถึงพวกเขาจะไม่รู้เรื่องไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังก็เถอะ Paimon doesn't see Lyney anywhere. Where'd he go? นั่นดี Oh, Lynette said he'd be waiting for us at the usual hunt. But, เอ้า where is that? ไม่ใช่หน้าบ้านตัวเองแต่เป็นที่สุสานเหรอ เราก็นึกว่าอยู่หน้าบ้าน Oh, you mean the one where Caesar's buried? เดี๋ยวนะไปสุสานซีซ่าเหรอแล้วไม่มาบอกเราผู้ชมเลยล่ะหรือว่านี่เป็นการปิดตัวโชว์วันนี้ปะ Like Lyney's way of saying goodbye to Caesar. So it makes sense that that's where he'd be afterward. อือฮึ All right, let's go look for him there. แล้วทุกคนก็ไปเรียนน้องหมา เรียนน้องหมาไว้กับดอกไม้สรุปก็คือเราจะปล่อยเบลอเรื่องของจีม่าไปเลยใช่ไหมว่า ถ้าเป็นผู้ร้ายตัวจริงปล่อยเธอได้รับโทษทางใจไปแทนโทษทางกฎหมายลอเรนโซก็ไปรับโทษแทนซะถ้าอยากรับแทนมากSurprise! Lyney, there you are. ว่าแต่ความจริงของนายคืออะไร Paimon was scared to death when the chain broke. Paimon was sure something had gone horribly wrong. Magic is a performance art. A magician has to get creative to keep the audience on tenterhooks. That's our job. So I tweaked Caesar's original setup a little to keep it fresh. I was honestly a little nervous during the live performance. The thought of falling, suddenly feeling weightless, seeing the sky and the ground spinning and spinning. Sometimes, I can't help but wonder what Caesar thought in those final moments. Did he regret taking Gemma and Lorenzo on? Or did he believe that it was his own slip-up right until the end? You know, Paimon's been wanting to ask you about something ever since we were in Caesar's workshop. You learned magic from Caesar once, didn't you? When was that? After I joined the House of the Hearth. To be honest, Lynette and I had an agenda when we approached him. เข้าหาโดยมีจุดประสงค์แอบแฝงจุดประสงค์แอบแฝงอย่าง I นั้นห told รื you อ about my past before, remember? As a young boy, I survived by secretly learning magic from รอ street บสังเกต performers. การแสดงมายากล I'd ข้างถ watch นน their tricks and try แอ to ฟเฟก figure out how ที่ they แสน were จะซับซ้อน done. But I quickly realized that observation alone could only get me so far. What I saw was the polished final performance, but the rigorous training they put in behind the scenes remained invisible to me. I needed to learn how to improve my sleight of hand, hone my misdirection skills, and make niftier props. We were gifted enough that we'd made some progress by ourselves, but without proper guidance from a professional magician, we quickly plateaued. So that's why you sought Caesar out? ก็จริง Yes. We figured there was no harm in asking, but it took us by surprise that he was so willing to teach us.
In all, we only spent 10 short days together, but he was very good to us. By contrast, we hid so many things from him. For instance, แต่พ when ยายาม he โกห asked ก why I ปิดบัง wanted เรื่อง to ของตัวเอ learn งใช่ไหม magic, แต่ว่าก็ I answered, เขาน่าจะดูออกว่า It's my passion. สองคนนี้โกหก But in truth, there was already a lot more to the story by then. After being taken in by an aristocrat for our magic talent, then betrayed soon after, this was no longer about me doing what I loved. อืม What amazed me was how the lie escaped my lips even as I was hesitating over whether to tell him the truth. Trust is a beautiful thing. Sadly, I'd forgotten how to trust by then. Lyney. ไม่ใช่ความผิดของนายหรอกนะเป็นเรื่องที่ช่วยไม่ได้ Still worried about the way I feel? You really are a gentle soul, aren't you? But don't worry, I'm used to it now. From the mansions of the elite to the house of the hearth, lies and selfishness have followed me and Lynette everywhere we go. After Caesar went on tour, we became busy with our missions. The next we heard of him was that he'd fallen to his death, and was now declared to be the Phantom Weasel. That night, I remembered his smile. But as I lay there, I didn't know what to say to him. To keep secrets is to put up walls. The longer you keep them up, the less you let people in. Then, one day, you look around and realize your life is like an empty auditorium after a show, full of seats once occupied by all the people who left. But I guess that's the price we have to pay. You only realize how much someone really meant to you when you lose them completely. That's why I was so confident this would hurt Gemma. Because I felt it for myself. อย่าเศร้าไปเลยนะเพราะเราสามารถอยู่ตรงนี้อยู่ตรงที่นั่งผู้ชมให้นาย ให้นานขึ้นได้นะ Yeah, cheer up, Lyney. We've had to say our fair share of goodbyes during our journey too. But whatever happens, Paimon always believes in what tomorrow brings. Delicious food, fun toys, and the traveler by my side. Paimon just needs to focus on things like this and all the unhappy stuff goes right out the window. You know, traveler, doesn't that kind of make you Paimon's truth? Exactly. It's the same for me เป็น and ความจริงของเราเหรอ Lynette. We are the truest thing each other has in the world, and nothing can replace that. Life has taken plenty from us, like it did from Gemma. But at least it left us with each other. That's what gave us the strength to get through the darkest days. That's why the darkness never consumed me and why it never will. Maybe we live in the shadows too, but we remember every precious ray of light that shines through. All right, time to lighten this conversation up a little. What did you think of the show tonight? Were you happy with it? It was amazing! Amazing! Paimon just wishes we hadn't been so distracted with the Gemma situation. We spent most of our time in the Opera House just talking and pretty much missed the entire first half of the show. Lyney, could you do just one more trick for us? Whoa, that's a bit of a tall order, I'm afraid. The show's just finished, so my sense is decidedly card-free right อ๋อ now. โอเคเข้าใจละแคนเซิลบ้างเปล่าที่ว่าไม่มีที่ว่าแปลว่าอะไรแปลว่าตอนนี้ไม่มีอะไรซ่อนอยู่ใน Paimon knows เสื้อแล้ว anything if he puts his mind to it. Oh, all right then. I'll give it a go, but only because it's you. Watch closely. I have a flower in my hand. You liar! There's nothing in your hand. We ain't going along with this. Huh? My goodness, you're right. But I could have sworn I brought one here with me. Okay, try this. Count down with me. 3, ดอกไม้แถวนี้เต็มเลย 2, 1. 3, 2, 1. Now, have another look around. Maybe the flowers appeared somewhere else. อีกแล้วเหรอ Really? Let's see. เฮ้ย เอาอีกแล้วพ่อหนุ่มคนนี้ Wow, there it is! Oh, this is a different flower from the นี่มัน last Rainbow time, Rose right? นี่ This one's called, oh yeah, a rainbow rose. But more importantly, Paimon has to know how the trick is done. Please, Lyney, pretty please.
Well, if you want to learn magic, you'll have to start by addressing me as teacher. Fine. Please, teacher, please. Since you asked so nicely, I'll share one little tip with you. Namely, the student of magic cannot solely rely on others being prepared to reveal their secrets. You have to observe, think, and find the answers for yourself. Is that it? Look at the time. We shouldn't linger here too long. Thanks again for coming to see my show. I bid you both good night. I look forward to seeing you again. อุ้ยแต่มันมาดูฟอร์ชาโดจัง Shall we head back now too? Paimon can't wait to read the Steambird tomorrow. Paimon bets Lyney and Caesar will be plastered all over it. Let's head to the Steambird's offices tomorrow morning and see what we can find out. เฮ้ยไม่จบละหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะลินี่การพบกันที่สวยงามยังไม่จบว่ะอุ้ยค่อนข้างเอนจอยกับเรื่องรอบนี้มันทุกอย่างมันดูเหมือนจะจบง่ายแต่ว่าจริงๆมันไม่ได้จบง่ายแบบนั้นWhoever the murderer was, why would it be him? Who would have imagined that? เรายังอ่านได้อยู่เหรออ่ะอันนี้ดอกไม้ใช่ไหมของประดับเดี๋ยวนะการพบกันที่สวยงามของประดับดอกไม้ที่เลนนี่มอบให้ระหว่างการแสดงมายากลซึ่งได้แก่ดูมิดูสเบลที่สื่อถึงการจากลาและเรนโบว์โรสที่แสดงถึงความรักใคร่ฮัลโหลมาดีลานะไหมและเรนโบว์โรสที่แสดงถึงความรักใคร่การจากลาและพบพันเป็นสองสิ่งที่เหมือนกันสิ่งสำคัญที่สุดคือปัจจุบันที่เราอยู่เฮ้ยพี่บอกเราแล้วที่นี่เอาล่ะโดนพ่อหนุ่มที่ไหนก็ไม่รู้ตกอีกแล้วอ้าวหอมแก้มลุงนัทอุ้ยสวัสดีครับฟูได้เลยหอมแก้มเหรอ ขอบคุณน้ำครับ1 ดกแล้วก็มีคนฉีดน้ำใส่ถุงมาตอนจบเควสพอดีเลยเอ้ยใกล้จะจบสิยังไม่จบแต่ใกล้จะจบละกี่โมงแล้วเนี่ย4 ทุ่มแล้ว4 ทุ่มครึ่งเลยเหรอวันนี้อยากกะจะให้มันครบ3 ชั่วโมงอ่ะขอบคุณ1 วินะหอมแล้วจูบหน้าผากลุงนัทต่ออุ้ยเขินแล้วแต่หน้าผากตอนนี้มีเขานะระวังโดนเขาทิ่มนะฮับฟูดูดีมีคนมาเกเรกับลุงอีกแล้ววันนี้ปิดแลกแต้มเกเรไว้เพราะว่าอยู่ในมูดกำลังอึมครึมแต่ในเรื่องดีจัง8 โมงเช้าวันถัดไปอ้าวทันพอดีใช่ไหมเนี่ย ขอบคุณ2 บิตครับจุบุปุ๊บ I'm very sorry, Charlotte, but my sister and I are quite busy today. I'm afraid we'll have to decline this interview. Oh, please, Lyney, I'll only take a moment of your time. If you would be so kind. ขอละแป๊บเดียว What's happening here? จะไปไหน2 คนนั้น all night writing my piece about the Phantom Weasel, and it was going to go to print this morning. But just as dawn broke, I suddenly received news that Caesar's fiancée, Gemma, had contacted the guards and confessed to having been the Phantom Weasel all along. That was quick. ไปสารภาพกับทางการเร็วขนาดนี้เลยเหรอ Too late, bro. ว้าความแตกละ That was quick, you say? It sounds like I've got some catching up to do. Please, fill me in. ไผ่มอน แม่ลุงนัทจะเป็นต้นตะบองเพชรผมก็จะโอบกอดจูบหน้าผากแล้วหอมแก้มลุงนัทค่ะป้า จริงเหรอไม่ว่าจะเป็นต้นกระบองเพชรผมก็จะโอบก่อนแล้วจูบหน้าผากแล้วหอมกันเลยขอบคุณ1 วินะอุ้ยลุงเขินไปแล้วจะนอนยังเนี่ยกี่โมงแล้ว4 ทุ่มครึ่งใช่ไหม
ล้ถึงเวลาเด็กดีนอนแล้ว ได้เลยแต่ลุงไม่ใช่ต้นกระบองเพชรหรอกนะลุงแค่มีเขางอกเราต้องจูบคืนปะจูบน้องหาคืนจุ๊บขอบคุณฮามวิเสียงของฉันนี่แม่นจริงๆพวกเธอกำลังปิดบังอะไรฉันใช่ไหม Maybe watching my high-altitude escape trick reminded her of a better time with Caesar, and she could no longer ignore the voice of her conscience. Huh. Okay then. Wait, no, there must be more to it. If that's all it took for her to have a change of heart, how did it take her 10 whole years? Well... จิตวิญญาณของนักข่าวจิตวิญญาณนักข่าวของชาร์ลอตกำลังลุกโชนเลยแฮะต้องหาวิธีเบี่ยงเบนความสนใจของเธอสักหน่อย Oh, I remember now. You and Gemma were nowhere to be found after the show. What happened between you? นั่นสิ Quickfire question. Where did you all go after the show? Oh, we went to the cemetery and Lyney did a private magic trick just for us. ไพมอนอันนี้พูดได้เหรอ Actually, glad you mentioned it, because that reminds Paimon, guess what? Lyney started using rainbow roses in his tricks. อ๋อดอกที่หล่นมาคือดอก Rainbow Rose ใช่ไหม อุ้ยอันนี้พูดไม่ได้ล่ะแต่ไพมอนก็พูดไปแล้ว What? I don't recall ever having received a rainbow rose from you myself. Is this supposed to mean that they're more important to you than your own sister? อุ้ยอันนี้เป็นบราคอนเหรอ What now? Oh, did Paimon say something wrong again? Oh my god ตายแล้ว ความสัมพันธ์ของพี่น้องกำลังสั่นคลอนเพราะเรา Well, never mind. There's always next time. Forgive my persistence, but when there's explosive news waiting to be found, I can't turn away. The news about Gemma has already made waves, and I'll stop at nothing to get to the bottom of it all. Apparently, one of the things she said to the guards was that her final ความปรารถนาสุดท้ายคืออยากเจอโลเรนโซอีกสักครั้ง There's clearly a web of complicated relationships there. Can't blame me for being curious. มันลึกลับซับซ้อนดราม่าซ่อนเงื่อนมากเลย Bye for now. โอเคชาร์ลอตค่อยไปสืบหาเอาเองแล้วกัน แต่เรา Lynette? Paimon didn't mean to... Don't worry, I wasn't angry. I was just trying to distract her. จบละนึกว่าแบบ แล้วดูหน้าลินนี่ดิแบบไม่นะน้องสาวกำลังเข้าใจพี่ผิด นึกว่าทำเป็นน้องสาวกดแต่จริงๆเราเดาว่าลินนี่กับลินเนตยังไม่อยากให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เพราะว่าไม่อยากเปิดเผยเรื่องเบื้องลึกเบื้องหลัง10 กว่าปีก่อนให้มันแพร่งพรายไปมากกว่านี้หรือเปล่ามันจะดูไม่ค่อยดียิ่งเป็นพาตุยด้วย Oh, really? Oh, thank goodness. You scared Paimon there. นึกว่าจะโดนลินเนตบีบคอแล้วก็หาไปนี่ทำให้พี่ชายเขาหวั่นไหว You and me both, Paimon. You and me both. At least it did the job, right? Please take good care of that rainbow rose. I'd be really upset if you lost it. อุ้ยได้เลยเราจะเก็บไว้เป็นอย่างดีโอเคจบแล้วอุ้ยอยู่ดีๆวันนี้ลุงนัทก็ได้คนมาบอกรัก2 คน อะไรเนี่ยจบแล้วเดี๋ยวนะเรามีอะไรอีกประมาณ30 นาทีเราไปลงออฟฟิศไหมวันนี้ยังลง5 ทุ่มอ่ะนี่จะทันหรือเปล่าแต่เดี๋ยวดูก่อนได้ดอกไม้มา1 ดอก แต่ชอบบทในเรื่องฟอนเห็นมันดูมีอะไรหักมุมได้ตลอดเวลาเลยโอเคจบแล้วโอ้แต่วีคที่แล้วอ่ะผมลืมใช้ทานเซียนด้วย ทานเซียนหมดอายุโอ้แบบ จริงๆผมไม่ต้องใช้ทานเซียนแล้วหรือเปล่าไม่ต้องแลกมันแล้วก็ได้มั้งเพราะว่าในกระเป๋าเลซินเหลือเยอะมากแบบถ้าไม่พอก็เปิดกระเป๋าใช้ก็น่าจะพอ I do and there was one thing and that is what ไม่ต้องแลกแล้วลุงเปลืองเหรียญมีตังค์194 อันโอเคเรียนให้หมด โ
จบแล้วเควสดินี่อ่ะเดี๋ยวแวะไปลงอบิสอีกแป๊บหนึ่งแล้วกันอุ้ยนี่ควรจะทำเควสประจำวันอบิสได้วันอื่นไหมแต่หนูจะได้กลับมาได้อีกทีวันไหนวันนี้มันเพิ่งวันที่22อีก7วัน7 8 9ไม่ต้องประมาณอีก9วันใช่ไหมอบิสรีอ่ะทำเควสประจำวันก็ได้อยากได้อิมแพคเตอร์ต่อจังลุงเล่นนาฬกาไหมอุ้ยแต่วันก่อนเพิ่งซื้อสกินในเอสในนาฬกาไปไม่รู้ดิแต่เล่นแพคเตอร์ดีกว่าไหมลุงไม่นะผมอยากไปทำเควสโลกนอกไหลอยากได้ซีหนึ่งอะเห็นซีสามในเกมเพลย์แล้วแบบแต่ซีหนึ่งนี่แบบว้าวจริงคือถ้ามีซีหนึ่งอะเก็บ5 สแต็กได้แบบง่ายๆเลยเอาไว้รอบหน้าเดี๋ยวผมต้องเตรียมการเผื่อฟูดีนาไว้ด้วยแต่แพทนาวไม่ใช่ฟูดีนาสักหน่อยลุงจะชะล่าใจไม่ได้เกิดมันหลุดเลนล่ะเทียบรีรันบ่อยแต่ว่ามันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งแล้วมีของด้วยอะไรกันครับเนี่ยคืออะไรSight clear. And voila! Come at me. Over here. A round of applause. Everybody stand back. Sight clear. Breaking new ground. เข้าไปไหนตามมาก่อนดาเมจตีนี่แบบจะร้องไห้ And now I'll make it all disappear. Just kidding. Step on up. ผมมาทำเควสประจำวันไม่ได้มาทำพัซเซิลอุ้ยที่นี่ก็มีการระเบิดเสาเหรอNow disappear. Come at me. Over here. Let's light it up. ไปแล้วไม่อยู่แล้วถ้าดูแบบนี้เราเรทไปช่องไหนดีเรามีช่องเรทก่อนไหมแต่ผมดูก่อนนะไม่รู้ว่าผมจะขึ้นไลฟ์อะไรหรือเปล่าที่อยากเล่นในแม็กเตอร์แต่ว่าไม่รู้ดีรีเวิร์สเอ็กครับ ได้เลยไปจบช่องรีเวิร์สเอ็กอยู่แล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมขอเช็คก่อนนะว่ามีใครมั่งแต่รีเวิร์สเอ็กน่าจะยังไม่ลงเลยนี้รีเวิร์สเอ็กน่าจะลงแบบรันโตน่าจะแบบตี 1 ตี 2แล้วนอนดึกตลอดขึ้นต่อเลยวันนี้ไม่ได้ออกไปข้างนอกอาบน้ำแล้วตอนเช้าต้องอาบน้ำตอนเย็นอีกไหมก็รู้สึกว่าไม่ได้นอนแล้วมัน อยู่ห้องทั้งวันวันนี้ไปทำงานกันเหรอ ถ้าขึ้นจะขึ้นอะไรต่อจะขึ้น
จริงๆอยากเล่นอิมแพคเลยก็จริงแต่ว่าเนื้อเรื่องอ่ะคือตามเดิมแบบแผนไม่ว่าจะขึ้นไลฟ์วันจันทร์พาร์ท 2แล้วพาร์ท 3ก็จะเล่นวันนี้แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็คือไม่ได้ขึ้นทั้ง2 วันแล้วจนตอนนี้แบบก็คือถ้าเล่นก็จะน่าจะประมาณจบดึกอ่ะหรือเราแค่ไปเคลียร์เดลี่หรอก็ถ่ายนะก็ไม่มีใครห้ามนะไปเคลียร์เดลี่ ผมจะให้รางวัลโดยการเป็นหมอนข้างให้ลุงนัท สามารถกอดรัดฟัดเหวี่ยงกัดหนีบจูบดูดได้ตามใจชอบเลยครับป้า ก่อนรับป้าเบียร์โอเคแต่ไอกัดหนีบจูบดูดนี่คืออะไร แล้วต้องดูร้อนข้างเนี่ยเหรอได้เลยไปมาไปเป็นหมอนข้างอยู่บนเตียงลุงนัทดูดิทำอะไรกับหลานๆเนี่ยอะไรอ่ะแล้วทำหลานๆเกเรไม่ได้เลยลุงนัทคิดดีไม่ได้ละจบแล้วลุงนัทไม่นะนี่เดี๋ยวนะเขาทำอะไรหายจะเป็นแค่ของที่ฉันทำหายเท่านะบอกว่าของชิ้นนั้นจะเป็นแค่ของที่ฉันทำหายเท่านั้นเฮ้ยนี่ถือว่ามองโลกนี้แง่ดีเหรอทำของหายก็เป็นเรื่องดีกันเหรอไม่ได้ป้าไปแจ้งนี่หายไป5 หน้าเดียวบังคับให้ฉันรื้อบัญชีทั้งหมดที่เคยทำ10 ปีก่อนหน้านี้ขึ้นมาดูใหม่อีกครั้งนี่แหละฟังดูได้แรงจังเอ้าแล้วก็ไม่มองโลกนี้ไงดีแล้วเดี๋ยวอีซาดอร่าจะเย็นนะเดี๋ยวเราจะช่วยคุณหาเองเอาไปหาได้กันเถอะดูดิพอพูดรับ1 บิตครับมีคนอยากโดนลุงก่อนละเขาไปไหนใครเล่นเกมซีมแพกอย่าลืมมารีบเปิดเควสเมืองน้ำแล้วกันจะได้ทำเควสประจำวันกูนิซาดอร่ามีเรื่องอะไรงั้นเหรอเจ้าหน้าที่มูริเขาชื่ออะไรต้องอ่านว่าเมอเน่ เราลองถาม Google Translate แป๊บนึงมันเป็นภาษาฝรั่งเศสอะเดี๋ยวนะเอโตฟเรนช์ภาษาดิสเดียวใช่เหรอภาษาที่สามไม่ใช่ภาษาฝรั่งเศสที่แปลว่าทะเลมารีนเหรอ เราเรียกน้องมารีนได้ไหม คุณถูกน้องนางนวลสีม่วงทองโจมตีด้วยใช่ไหมเล่นซ้ำเดินย้อนกลับแปลกๆ โอเคเราไปหาเอกสารกันเถอะเรากำลังระลึกเหตุการณ์ใช่ไหมที่นี่ก็ไม่มีแถมรอบๆก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยนั่งอดนอนทำบัญชีเดี๋ยวนะเอาเรทอุ้ย4:45มันจะต้องเตือนให้ลุงนัทสตรีมก่อน5 ทุ่มได้เลยทำไมเขาถึงมาทำบัญชีที่ร้านกาแฟล่ะ
นั่นน่ะสิสรุปก็คือลืมไปที่ร้านกาแฟหมดเลยเหรอ จบแบบนี้ก็ได้เหรอ โอเค ยินดีที่ได้เจอเอกสารของเธอนะRK Quest หมดแล้ว ขอเช็คเวลาแป๊บนึงนะ อีกประมาณ9 นาทีหรอ อยากตัดให้มันได้3 ชั่วโมงปกติ คือผมอะไม่มั่นใจว่าไลฟ์ที่แล้วมันจะทำไหมเพราะว่า UID ผมมาโดนบังใช่ปะผมก็ไปเช็คดีทีผมกลัวว่าเขาจะไม่รับให้ผมก็เลยต้องมานั่งเก็บของเกนชินก่อนไอ้เงื่อนไขที่แบบผมกลัวถ้าเกิดเขาไม่ทำอะก็วีคแรกจะไม่ได้อะไรเลยก็เลยแบบมาเช็คแค่ละกันเอา3 ชั่วโมงเป็นตัวประกันไว้ก่อนที่เหลือค่อยว่ากันชาวมุนจัดวันนี้อยู่ที่ซูเมรุหมดเลยเหลือจะเชื่อโอเคเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวได้3 ชั่วโมงไปค่อยตัดแล้วกัน ไปใช้เรซินที่ไหนดีจริงๆก็ต้องตีบอลนะเพราะว่ามันยังไม่เสร็จ ไปตีตะปูแล้วกันซิมผมควรจะไปเก็บดอกไม้ด้วย การมีลินเน็ตลินนี่ในไอดีเป็นเรื่องที่ดีเพราะว่าเราจะได้ไม่ต้องงมเยอะว่าดอกไม้ตรงไหนอุ้ยผมไม่ชอบมูฟฟูตัวเนี้ยเข้าไปเจอหน้ามันก็จุกเราก่อนเลยเราก็สะดุ้งเราต้องทำการกดอันติสวนลุงนัทลืมใช้อันติเย่หลาน Things are about to get dicey. Teamwork is dreamwork. This may turn a little. Torn to oblivion. ไม่คิดว่าจะมีคาเฟ่วันนี้ก็ได้มีคาเฟ่เข้ามาตู้ไหนนะผมจำไม่ได้เข้ามาตู้พร้อมเอาให้แจมหรือเปล่าไม่ใช่จำอะไรไม่ได้เลยป้องอยู่แล้วกดเก็บหาC1ไหม ไม่ได้ดังนั้นเริ่มลังเลละเย็นร้านเชียวกับหนูก็จำไม่ได้อุ้ยแอบฟังลุงอยู่เหรอคาเฟ่เข้ามาตู้ไหนหนูก็จำไม่ได้ไม่เป็นไรจูแสบลุงก็จำไม่ได้เหมือนกันเรื่องจบแล้วเดี๋ยวนะแล้วสรุปจูแสบไปกินอะไรมาเย็นตะกี้กินอะไรมาเห็นบอกมีเรื่องจะเล่าไม่ได้มีเรื่องจะเล่าร้านแค่บอกว่าเดี๋ยวร้านไปกินข้าวแล้วร้านจะกลับมาคุยด้วย ร้านไม่ได้มีเรื่องจะเล่าร้านแค่ไปกินข้าวแล้วร้านจะกลับมาคุยด้วยกินน้ำส้มกินจนอิ่มอะนะเดี๋ยวก่อนไปแปลกนะนี้ สวัสดีนะรีเวอร์เด็กสวัสดีร้านโตฮัลโหลแต่ว่ากินน้ำส้มเป็นข้าวเย็นเหรอถามจริงทำเสร็จแล้วใช่จะกลับมาให้จีบแต่ว่ามันหมดโควต้า2 นาทีแล้วไม่ใช่เหรอความสดของทูแสบอะมันหมดแล้ว มันร่วงโรยไปแล้วทูแสบลุงกำลังจะลงไลฟ์มีช่องแนะนำให้เดทไปไหม
มีช่องแนะนำมะนั่นก็ใช่พี่บูมได้เขาใกล้จะได้หรือยังน่าจะยังแต่ว่าน่าจะใกล้แล้วจะผ่านลูกกี้แล้วใช่ไหมได้เลยบูมพิงใช่ไหมลานายบอกให้ลุงไปช่องดีเวเล็กแต่ว่าลุงรู้สึกว่าเขาฮอตเกินเดี๋ยวเราไปแล้วมันจะร้อน ไปช่องนั้นบูมแล้วกันไปช่วยให้เจ้าบูมแบบผ่านลูกกี้สักทีต้องการยอดวิว3 คนใช่ไหมได้เดี๋ยวไปนั่งจุ่มช่องบูมพิง ลุงไปแล้วเหรอใกล้แล้วอีกแป๊บนึงอีกประมาณ3 นาที ขอตีบอลตัวนี้เดี๋ยวลงเลยตีบอลตัวนี้เสร็จเดี๋ยวลงเลยเพิ่งจบเรื่องลินี่ Everybody stand back. Busted. Take it easy. Here comes the catch. ตกใจ นั่งบนตักแล้วกอดหน้าอกลุงนัดรอลุงนัดเรดช่องครับป้า ได้เลยอุ้ยมีคนนั่งอยู่บนตักลุงกำลังกอดลุงอยู่โอ้น่าเด็กดี โอเคกินชิมนี้น่าจะประมาณนี้อะไรนี่อ่ะความเค็มนี่มันอะไรกันเดี๋ยวนะขอนั่งอ่านทุกอย่างก่อนมันกำลังจะ5 ทุ่มใช่ไหมอีกแป๊บหนึ่งได้อยู่แต่คิดสมมติว่าอะไรนั่งบนตักแล้วก็กอดหน้าอกลุงนัทรอลุงนัทเลดช่องครับได้เลย เดี๋ยววันนี้เราไปช่องบูมพิงแล้วกันไปช่วยเจ้าอุ้ยอ๋อใช่นะคือบิดเบสใช่ไหมใช่ลุงเพิ่งตั้งเองเมื่อคืนลุงจำไม่ได้หรอใช่คนที่บิดมาให้ลุงสามารถเปลี่ยนเอาบิดเบสมาตั้งข้างหน้าได้นะอุ้ยแต่ลีดเดอร์ก็สวยกว่า แล้วเปลี่ยนตัวลีดเดอร์ไม่ได้หรอจูแซบมึงจะบอกว่าจูแซบมีบิดเบสของพันบิดนะใช่ได้วันนี้ขอบคุณทุกคนมากฮะลุงเพิ่งอัพบิดเบสลงให้ไอ้นี้ได้นะไปเปลี่ยนได้ I wonder what my dear sister Lynette is doing. ลุงจะพิมพ์ช่องชื่อบูมพิมพ์ไม่ถูก Missing me to death, I'm sure. ไปกดตาม follow บูมพิงด้วยตัดลุงนะตัดเข้า ending ตัดเลยแล้วกันวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับจูบที่คอลุงนัดหอมที่หน้าอกลุงนัดนาบแนบที่หน้าอกลุงนัดแล้วก็ลูบหน้าท้องลุงนัดผมจะไปรอลุงนัดที่เตียงก่อนนะครับป้า ดูดีมีคนเกเรวันนี้ก็อย่าลืมไปกด follow กดนั่งจูมช่องบูมพิงให้มันถึงสักที วันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับมีใคร follow มาใหม่ไหมไม่มีอุ้ยมีหนาน้ำซีต้าใช่ไหม follow มาเมื่อวานตอนลงออฟสตรีมแล้วก็ขอบคุณกี่บิตวันนี้1 2 3 4 5 6 7 บิต ขอบคุณบิตจากอันไหนมาด้วยวันนี้เรื่องลินี่ดีมากอุ้ยใบไม้ใช่ใบไม้ ตัวอะไรนั่นดีจูบที่คอนนัทมันเขินลุงจะไม่อ่านลุงเขินเราแอบฉากเอาบูมพิงก่อนได้ปะก่อนไปให้เจ้าตัวตกใจว่าใครฉากเอาลุงIt's
just a rehearsal, you know. Aren't you overdoing it? เอาไปใช้นะอุ้ยแต่จูรู้เปล่าอันเนี้ยเป็นกรอบของเทียร์3แต่ว่าคนที่จะได้เทียร์3เป็นสีเขียวแบบเนี้ยไม่มีแล้วเพราะว่าทุกคนผ่านเดินเล่นไปหมดแล้ว Make a suggestion. How about giving Pear a part in the show?